Míle mágad Kevin. So Díospóireachta ar méid gach éidir na phones a bhuacha go homlán beidir sin an rud is fearr go dtí seo. Agus gur mé túsan sin Díospóireachta na híthe nocht. Craobh Réigiúnach mar sótíh go léir agus tas nóid leis an Díospóireachta sóisiir agus an rún spéisiúil atá le plé agaí. Tá bharna idir sever agus dever ag gláidú an airing agus ag leart a bhór an rún sin ar Díospóir for an ácláiste na mara Jeremy Andrew O'Hickey agus Alex Muntian ag leart a gcuin a bhór freisin as cláiste Fobal Cairn Luisna ní bhonachán Níomh ní Bheoláin agus Anna ní Gúda a gcuine an rún sin ag leart ar son cláiste Owen Joe Davis, Cillian O'Lunán agus Oscar O'Fachnán agus freisin a gcuine an rún ag leart ar son cláiste Ariel ó Bhíní Chealí, Maríd ní Cháirí agus Isabella ní Ródáin. Now, Díospóireachta Social tá geisteach in an uair seo, dá bhí sin taking mud go léir 3 nóméid cainte, bhfuil mé cloginn tréis gá nóméid agus bhí an 3 nóméid agus an táiste. So siad am inis go bhfuil an multóirí ré cainteoirí eile gur míid fáilte inis ribh Chadhain bhécláiste mara ag leart a bhórbhranú Chadhain Jeremy. A chaithirlig a bhótóirí a lucht an rásóra a choscolóirí agus lucht éisteachta ar fad. Is an runnin a ósá gcóirniú ná tá an bharna idir sever agus dever á láidú an aireann. Is Mr. Jeremy an Druisiúg, Captain na Ferna a bhfuil cláiste na mara agus tá mé féin agus mo chógacatha Ronan agus Alex go hiilis go thomláin ar bhábhar an rún. Tá dúgus ar san bhíú ar an rún a roinnt libh. Nuair sáid an fogotá, tiictar dún go minic caint faoin aimse láthróg. An bhríor tá man se foca barna nó go difriúcht down le tuairt fao deara. Barna an foca sever, le flórse nó rá, agus is samhúnta agam féin agus murnar an focail, tá go láidir an torm nachhfuil sé srínte go dtí severis argad se bháin. Mar darna go mhain severis le slánta, luach sé mearchlánta nó slánta isacú, ach banna sé le saoirse, sonas agus fóláin na gcuiteanna, bunathar an tuiscin go míad mid sever nóir tána gnéithe sin lárnach in ar saoil. A bháilir gon áras a tarfa faoi gá ócó eile a tar lárnach sa rún seo. Ísí sin an dever. Mun go mhain sé seo le bheith bocht, ócroch nó gan rud éigen. Ach a rís féin, tiicta dún go bríd aithna gcuine ar méid seo, nachhfuil sé srínte go dtí deveris argad is bháin. Mar tá méid féin agus murnar an torm, go féitach milliúní a bheith dever, mar an mín slánta, fóláin agus sonas lárnach ina saoil. In aireann, má se an eilán a bhfuilmid an seo in ar gcónaí ann, agus an bríd tágan ar laidú na go sig íslú, i congú nó i chwailú. Gan hiile muile, carthaí mé mó arn in aithne díobh. Is I Ronan O'Hickey a dar caintóir a le roiid constá ferbertí a dachas agus slánta tríos an pharanta áflaigrin á laide go mór. Is Alex Muntian ar dríú caintóir a dispáinní constá ferbertí fostiíochta agus takeíocht rialtas tríos cara go mór. Ach ar dús, bu misig dírear ar na fiabhsa tócar ar bheith sintainna. A aoní úsla. Tá severis breisinis fáideag na míocha daoine an aireann a bhí go fólainn na cinnta seo. Fér agus mná, groinna éagá orthu. Mná go tá go páistí orthu, tíos na cruisí pósta. Páistí is gúil na séthar. Mná na cruh ced aibar tréisiú a fósa, agus leanin an lista a raig. Ní severis arga go sunrach atá fáideag na daoine seo, ach severis intainna, severis síl. Tá faoi se bhacu, agus severis síl I bhain níos fearr acu de bhór, mar éiste cló. Níl aon áras, a go bhfuil an barna idir sever agus dever á láide go mór, má thóir na ferbertí seo, agus bhfuil lárna na tíre I munú na náisiúnta mar sppraag mar cuid bha acu. Cloise sibh tuile a móthó ghlacatha Ronan agus Alex ar chuir seoigh an air an seo. Is é sin, bhfuil an barna idir sever agus dever á láide go mór, gur mágah is 8 clum. Jeremy, agus inis táid chun an bhd beag se bhlána. Agus an sin, táid chun fáilte a chuir raibh Captain Cláiste Owen ag leart a gcuine an rún agus Chadhain Joe. A Carla go bhultóirí a lucht ar masúr agus a cuarda ile. Is Mr. Joe Davitt,
Captain Aaron Closta own, agus Tom Phoenix me co-cointory, Cillian agus Oscar, go homlána gwine, rúna hí anocht, ná go an bharna idir sever agus dever ag laidú in Aaron. Ball, curhí me co-cointory in anadíf, ach dús, mar Captain a Ferna, is gádum sign vínu, an spéisiú, trahul seo a Reintlif. A chuir a artiscint Aaron, ná an tilan úsul orsa seo, agus godain a winter féin. A chuir a artiscint sever agus dever, ná lábháin, na daine bhfuil níos mó ná golórcu. Agus osa cuine sin, na daine nachfuil an nuirecht scráid asal de golórbh acu. Artiscint bharna, ná spás nó fad, beag nó mór, atá feicálaach agus sular. Ach a chuirda, crílóir rúna hí anocht, ná bhfuil an bharna idir sever agus dever ag laidú. A chuirda mátá sé ag laidú, níl sé ag airí níos mó, níl sé ag fannach mar tá sé ag airí níos lú. A chuirla mar trúirdíh anocht, nach feared an rún, agus an gédó sias go bharna leanúnachán, agus an dardó sias go an bharna ag fás in átainna sulara sasoki. Ball, le roi Cillian fi cáis páistí in Aaron ag marachtáil an mochtanas, agus fi grúpi eile, ina más sin, hiistí éinar agus an lucht siúil. Dara, di roig Oscar a rón na pandéma, agus cuasaí ach na méachta I méadú an bharna idir sever agus dever in Aaron. A chuirda, I gás rúna hí anocht, is far samplaí sanúla, an bhfuil leirú níos trú a bhéilí, ná na daoine devra daróla, nach go fiún dín ó sa ciún. A chuirda de rare Poverty Ireland, therefore, fi hain, tá méadú leanúnach mísúil lína níní ina gcónaí ar na seadanna. A chuirda is mór an pacha seo, ach ní seo an féin a bhreignín an rún, ach na císanna damata, smacht, agus na tíirní talún ar fud na tíra I córna na pinganí, san am céine is atá daoine gan dídan, ní míle díh, ag fullingt gan dóchas. Dá réir, mar tá léirtha agamsa, agus mar bh léirtha ag Cillian agus Oscar I dhír. Seo a fi dó, tá sever agus dever an, tá bharna atartha. Níl sé ag laidú, agus ní feared an rún. A charlaigh, a bhultúirí, a lucht an rasúr, agus a cuird eile gurf maithagah. Go Joe, and I'm going to watch out on it about kind of short based 15 bandworms. So, Gorma Joe, Oxnish Cormid Fulch with Captain Closh to Pobble Back Curran at High Dart of Overnoon, so he doesn't anyone call. Fós an hiú gan bhó, gan funt, gan áir spray agus gan de leaba fún a chlár bog déil. A chaharlí a bhultóirí, a luchtar asúra agus a cháir de gail. Tá bharna idir sever agus dever a laidú inéirin. Céin bharna ach barna na mí hiiscinne idir cad is severs agus dever san na náíre. Ní sever síalta bháin a hantíín an duine, is far an plantin an na tansimar dúr mar gcónaí. Mar sin ní féidir ghlacha leis gur severas ach náí a haháine tá geiste se rún seo. Is me se luisne agus luma nacht tá níamh agus anna. Dar linne racharn brahan an díospóireachta seo go thomlánar an tuiscinte an rá ocail sin iad barna agus sever. I d déir síalta ba hebhar síal na mocht fadó ó bhar scá chéile le spurd na méile agus le cóibre. Ba sin severs na carhanach don nach féidir a cheannach. A charhanach sin a aithníonn go gafar an bharna a rúna agus a riúíonn chuna sin íana. Má léiríonn bhríonn go léithir na éon rudún léir sin nach bhfuil éon bharna ó hí an tebhar seo an éireann agus cór na gcós an beo bahala linn na pandéma. Níos mó na riamh is dar na tíre seo, hastíine le chéile sanna chiirt. Leanamar na rialacha, bhí mar cinálta le chéile, thug mar airad a chéile bhealach bhíon neasnamh le linn ré an tígur cheiltí. Deir rún seo ghfuil an bharna ag laidú, se sin ghfuil si imón laidaithe. Ní haíonn se tréimh se ama áirithe ach tugann le fis gur próséas atá gceistin seo. An féidir nóir cheartúir neama dhéana le seo mar chur le seo mar dhéana luchtar asúra, a é a bhhaún státe a gceist nó bhfuil an bharna laidú a bhí aimsir na spalpaí ní fánachan, budirí na tíre tíochttar a gapal a fiafrií bhfuil am heiráilte.
Ar ball bug by níomh caintleh faoi chuirsaí idigeis, fostaíochta agus sláinte agus an tlíon bhfuil bearnas an na mí hiiscinne á laidú. Tócaí anar sin agus bei siise caintleh faoi chearta bonusacha an duine. Ach a cháde tá an bharna a laidú mar gona tuiscintí donda I gathhrú, agus is scahan muide ar bhfuil tarlas a don mór. Ní ar scáchéile, ach faoi scáchéile, a bhfuair locht an airgid agus iad a síramíocht agus a géirí a chéile a thárú. Leanda sin galar na sante, an tainte tá scris a dón a chur an choras écólaíochta asaracht agus tóchaí na crunne I muil. Tuigim muide iniuin, mar a higan an dón, na tobastí a leanan da bhar charna an tebhars héalta seo, agus tá muide gníomhanis. Tá bharna idir sever agus dever a laidú iniuin. A chiní uisle, gur míle maithagaí. Gur mágad luisne agus inis gur muid fáilte raibh Captain Cláiste Uriel ag tá leirt a gcuine anrún seo hí ábhíní cheala. A chahirirlaí a bhfuiltóirí a lucht an rasra agus a gcuoine éisle. Is me se ábhín agus an nniuba me ag léirú go raí hallardíomh, nach bhfuil an bharna idir sever agus dever ag laidú an éireann. Ach ina rira, gur ag méadú atá se. Tá se cumáid dom na hancarí a bhagu agus aig go thuirt an rúnatá os ar ggóir tróna. Barna, tuigim idir fad barna, mar gantanas nó aspa, nó spós idir gá rud. Ach an thuirsí sa thugtar san óclar beag ag ón gónal agus an bhilán, ná breisiú a glí nó a mala ar féidir dultréid. Well a gcuoine úsla, ní meistal am marrálah, go jocu arm dultréid an bharna atá idir sever agus dever sa tír seo sa lá atá nniu ann. Nílar siúil sa tír seo ach na daoine is sevra a géirí níos sevra, agus na daoine is buicta a géirí níos buicta. Is olcan chléach námíochta na tír seo faoi láthair a háide. Sever. Duine a bhfuil a ggóhan airgid nó muin héalta aige. Duine nach bhfuil bartha faoin háanta ná an táinte. nó stoca ghfuil an gárad aige, agus roinnt waitó, go hairithe sa tír seo sa tréimh se ina bhhain muid. Dever, a bhhailart. Duine a míon imní orthú maidir le thuirsaí airgid, a bhíon burtha faoi ahan fin an rua. Duine có-dever le déal dubh. Le rófar an scailt idir an gá herma seo an nachta cáide, agus an dóí atá se ag dul médiacht. Is anan ag laidú agus rud atá ag éirí níos leo, rud a dhéanamh beag. A gcuoine úsla, an tain rud atá ag déanamh beag, ná lucht an rasra ag déanamh beag de hás an gná duine na tíre seo. Rud eile a thugann ag laidú dúin, ná léironn sé go bhfuil se ag tarlú inis, faoi láthair. An féidir le duine, ná deoraí, a rugur fear ag go bhfuil an bharna ar a bhfuil muid ag trocht inniu ag laidú faoi láthair. Agus faoi dhearú, éireann, Ileán na néamh is na scaláirí, fuair dohar an bharna atá idir lábha agin na nachta cháide. A nachta cháide. Tá scailt bhilteach idir an dearcú tradiisiúnta sin agus éire sa lá atá nniuin. Éire ina bhfuil bochtanas aspa díadna a rim. Éire ina bhfuil córas leinte de gáthraid ein. Príomháideach éfachtucht an sever a bhaim. Peibli mal don dever a bhaim a cháide. Se, is bocht an pictar atá le péantáil agam díomhanacht. Bé mar réidir plé statisticí a bhaine leis an rún spéisiúil ach lochtach se. Agus ba Isabella ag plé haithí ar an ábhar se. Is cinnte a gcíní úsla faoiar agad gainte, go mééis bhar aon tuamlinn ag as aontu leis an bhrún se. A háide, mas fear leath bhuilí ná le bheith gan arán. Cad chuige go bhfuil baraíocht daoine sa tír se ag dul gan. Is cosúil go bhfuil an bulín omláin ite ag a siúd atá ag bhar an bhard. An bharna, idir sever agus dever, ag méadú, go rí thoilléir, sa tír se, sa látá nniuin, gur céad maith go bhs éise glum. Agus inis soir job an sin ag na captain ar fád, agus a bhailing ag caintóirí a dó, ag tosú a ríist le gaibhcláiste na mara, chumid fáilte inis ribh an dara caintóir se Rónán ó Hickey. A háthirligh a bhultóirí, a thóscoilóirí agus lucht an rasóra.
Is mis Ronan agus tá áistar a bheith an sioniu ag leir de bhóver an rún seo déir ghfuil an bharna idir sever agus dever á leidú an éan. Mar thulis bheith Jeremy, bé mise ag díú ar na bailí ghfuil an bharna seo leidú. Buchas le fios agus ferbertí gúirsaí agus cuasaí sláinte. Agus ghfuil gacéine bhád ní sever dá bhór. Blin dó hin an éan, hí go leor 5 minute ú fásacha tromcúisce gon na tíre. Ní ra ben ceart ar an bhláán na sláinte insna. Bhí Pinos cuorpa in ghlacha, agus ní ra clúséisiirte an lucht LADT. Bhí agla, bort agus imní le braga fórlán, agus bhí muintear na hhéireann ag fulling le debhar sábhór. Ach an isise gcuinniusa. Tá béim mar is ceart ar an fallán is gon na tíre. Tá sir se cainte ag daltaí gan agla go bhaibh siad builas an aig ag leir amach, agus déintear golóra mar is ceart ar agsúlacht. Mar thulis bheith Jeremy, bhí go leor 5 na modile drochíide ar páistí. Páistí tóg ó mórga, agus fiú daoine le rig na speisialta. A éhín ó goláiste oriel. Louis tú ghfuil an bharna idir sever agus dever á méadú an éan. Acha ábhín, Tus gohfuil an chom sláinte fios go mór, agus de caidan iadachas a den scóghain san tíir seo, ní leon doubt ach bhfuil daoine ní sever. Tá faoi se fáite ag na marga seo, tréis imscrúdú agus leiscéil tócha. Dúirt Joe ó goláiste ann, ghfuil 5 ulmhór mad le cuasaí tíochta sa tír. Ach nach bhfuil scéim tíochta inachmhanna có mála tíochta sosialta atá ar fáil dó siúdatá a lurg, agus freisin mad le daoine gan dídan. Bín rá ag anchuideachú dulaisteach chu choirí gídanach, ach díoltaíonn siad, ní cúis bucna sé seo háda. Louis éhín ó goláiste oriel bhfuil anchuid milliúna sa tír. A éhín, beidir go bhfuil, agus an muochas don cuairt iadachas a den scótá agann sa tír seo. Tá an bharna ag leidú, ach dar nóí, déit fan milliúní a bheith dever ar bhór an cúisina. In éireann sa látáinniuin, tá cin na cuairt iadachas is fearr dain. Tá an cuairt tharmán a dtír an OECD agus an Aontas Eorpach. Ní mar seoltaí a gcónaí. Anis tá agus ric na cosús go dtí 16 bliain de díos. Mar sin, fáin gacha le dalta, bunscoiliocht agus iadachas an trátha seosraí. Tá an ráta a thríní an ortest orda go dtí 3 fangéid, agus leanna 7 fangéid ará go dtí iadachas 3 level do réir eolas an CAO. A Joe ó goláiste ann. Léirigh tú dún nach bhfuil seans cuairmigh daoine an éireann. Ach a Joe, tógna gur thar go colas an mar ampla. Is ísan ó sráidbhaile beag i Dipperdoorn agus thuaigh si tríd iadachas stáit Bhunaigh siad an comhlach sráid agus inis tá luú $9.2 billion ar an comhlach seo. Tá cén sé seo len ar faointe bhfuil seans cuairm ag gacéine do bhór an caide an iadachas a den sco atá agann sa tír. Do bhór an caide an iadachas seo do go leor comhlachtaí ilnáisiúnta ag lunú in air, agus bíonn deisna aontóg ag daoine postna maithe á. Clúis siad tuile ó mo chomhlacha Alex, maidir le na buntáisí bhain le fustíocht. Gur mágwibh as ook déisteach lom. Agus inis chumid fáilte bheith an dara cláinteoir atá gart ar son cláisteón ag gcuine an rún se Cillian ó Lenan. A chairlig a bhultóirí, a lucht an rasaragus a gcuinniús le ile. Is mis Cillian ó Lenan, dar a chaintear ar an chláiste óin, agus ar nus ma chapdain Joe a leabhar Rome, agus ma chomhdádóir Oscar a thiúcha go mia. Táimte go mór ag gcuine rúnaí a nocht, ghfuil an bharna idir sever agus dever ag laidú an éireann. Chúla sibh an ma chapdain Joe ina handmhíonú, ghfuil an bharna ag méadú in átainna soléire sa suci. Rud a chroig sé go puintalta nuair leir sé faoi ghlúine gan dídan agus na císanna cruálacha agan sa ruchtisiid. I miíag, dúrag Oscar ar ro súntasach soléir na pandéma I méadú na barna idir sever agus dever in éireann. A chorda, nuair bheith dearráta a grin troir, beidh sé soléir nach feared an rún. Ronan ó ghfuil chláis na mar, luigh tú ghuioine gan dídan. Cén farmar sin Ronan, go raibh cuman úsal naibh intin de pól, ag bolú san na scólanna agus ar na srádanna, ó bhí na saona ará, chun bíoch ar fáil dómh siúd, mar dúirt na chapdain Joe, nachfuil in New scrád asal de golóir bhacu. An fáin Ronan, ná tuisc nachfuil an bharna idir sever agus dever ag laidú. A chorda, do raibh Poverty Ireland sa tuairiscas déanaí acu, tá 190,000 páiste in éireann ag marachtáil na muachtanas. Ach ní an líon seo ann féin, cé gur mór an pacha é a bhréig níon an rún seo, ach an méid a deir Poverty Ireland faoin muachtanas seo.
Úsábhail an Poverty Ireland an term alone Buchtanas Réigiúnach. Buchtanas knock dog an ahruwer. An is a chorda, mas Buchtanas Réigiúnach is seo ag as de páistí atá olingt, conas gur féidirlinn rá go an bharna idir sever agus dever ag gláidú. Ní féidir, mar ní fear sin. Luisna, ó Colás Pobal Racarn, luig tú fustiíocht de chaint. Ach, Luisna, cad faoin lucsúlan éireann. De réir Poverty Ireland a ríis, ní lech fé can cahar fan géid de ar an lucsúla fustiíocht, agus ní lech 30 fan géid de bhaná. Rud a chuineann I Muchtanas Réigiúnach iad, agus rud a chuineann an bharna idir sever agus dever mar atá. A chorda, cad faoi hismathirí éinear. De réir tuairis go one family Ireland le déine, tá seans 2 chóra níos mó go tismóirí éinear I mbail an bhuachtanas. De bhór, ach go hóirithe, costas chóram lani. Costas scanalach a chorda, a bhrúin tismóirí éinear go dtí an timmel, agus ágan an bharna idir sever agus dever cho farsing agus a bhí riamh. Rónán ó Gaelchlás na Mara, luig tú go an bharna ag gláidú. Ach Rónán, tá 300 míle duine ag bra ar an íceocht pandéma. Agus níla isoghain an juki na pusna sin harnáis. Ach tá isoghain Rónán, nach marthaí an íceocht pandéma go jo. Ní gan an soch an seang Rónán. A chorda, seo ar an fé dó. Tá sever agus dever ein. Agus mar tá léirthe inis agam féin, agus ag jo rám, agus mar a bheith léirthe ag Oscar Maria. Ní feared an rún. A charlig a bhultóirí, a lucht an rasara, agus a Réigiúnach ila, gurf céad maithagah. Má go Cillian agus níos cumid fáilte bheith an darchaintóir atá ag leabhart ar son cóiste phobal bha cairn I bóbhar an mún se hí níomh ní bheolá. A chairlaí a bhultóirí, a lucht an rasara agus a cuairte ghail. Tá an bharna idir sever agus dever á laidú an éireann. Mar luam a chair leisna tá próséis a gceist leis an laidú seo, agus tógan próséis am. Sulla rachfa mé rá be ceart an freagar a chuir ar luúg rud a cinnta Lua Jo. Lua Jo ó choláiste ón na méid Buchtanas atá sa tír. Níl míad rá nach bhaibí seo, ach ba é go haméocht a gcónaí an, sin an saolfréir. Freisin Lua Cilia ón ó choláiste ón an méid daoine gan díad an éireann. Tá sé seo uafas a cinnta, ach sa bhliain 2010 bhí 10 míle duine gan díad an éireann, agus I fethe bhí 8 míle duine gan díad an. Sin laidú mór darlamsa. Níl muide I ráchain ag rá go choimeocht omlang agus a tíir seo. Níl míid ag rá nach go bhfuil daoine sever an agus daoine buchta an. Tá, bhí agus ba go jo. Ach, tá míid ag rá go bhfuil ahrú bonúsach meon na fecail ar fud an deir mar lua leisna. I gcuirsaí timpeachta, I gcuirsaí ecoléachta, I gcuirsaí gnéis agus inscna, I gcuirsaí políteachta, I gcuirsaí cearta. Tá míid ag rá go bhfuil an bharna ag laidú mar go bhfuil aitheantas a thabhairt do cearta I bhfad níos mó daoine inis. Bheith cuirsaí oideachas. Deir bhí an bannach an héireann chuile duine chun séir oideachas ó na 1960 le. Go dtí sin bhí na meánscoile na príomhádachán, agus bhí an tech an. Ach ó hin tá míid rotham na cothaimeachta agus tá an bharna á rúna. Ní amháin sin ach go mí anar feithete tá gábhlíonn rééis go le séir an easca ag páiste na tíir seo. Sin dul chun cín, sin próséis, sin bharna álína. Feith cuasaí sláinte, níor aon bharna sa cuair sláinte le bliain go le, ná ní dhéanann galan na cóvida idir dhealú idir sever agus dever. Beidir go bhfuil lesan na feithimh nóireach, beidir go bhfuil na cuas príomhádachán, ach nuair thugann an cruúir ar an torna, tugtar an chóram céine go gach duine sa tíir seo I gcuirsaí éigeandála. Sin dul chun cín, sin próséis, sin bharna álína. Feith cuasaí fustiíochta. Dair le táide ón leabhar am háide ach méachta bhí an ráta bhí mar go fustiíochta is ligus in Eorp aige in 1986, nuair bhí an ráta díospóireachta ag 17 bangéid sa tíir seo. Dair le príomha fichtráidmh a bhí an míar for in ainneoin na pandéma bhí an ráta díospóireachta ag 7.9 bangéid in éireann. Sin dul chun cín, sin próséis, sin bharna álína. A gcuoine úsla níl aon bharna I gcuirsaí oideachas, sláinte ná fustiíocht sa tíir seo. Níl rudí furfa, ghlachlam na sin, ach tá sé brasalar ón méid seo go bhfuil an bharna idir sever agus dever ag laidú. Gur maithagí.
Na gur má go níomh agus níos cumid fáilte bh an dar caiintúir atá ag leart ar san chláiste Uriel i gcuineanún se hí mar réad ní cáthí. Díospóir Réigiúnach. Bhháil a bheith an solar libh, nuair dearm goil me go thomlan na aigen roinn seo. Agus intóigh si bhlom céinte ag dearan na spórta seo. Chun is nach na intóigh si bhlom, nuair tá foiointí fuilte ag gnéad sórpach ag rá gur bí ar a ceann sin tíra is massa ó hebh an bharna mhór idir saibhar agus staibhar. A Jeremy. Dear leis an aonanta sórpach til an fiche fan géid an daoine is saibhra. Carpon go cuaig ard níos mó airgid nó na daoine is buachta sa tíir seo. Saoilge sin a Réigiúnach. Duine é ag tiilú €10,000 in éana bliana, agus sinna bí ag tiilú €250,000 sa bblion céna. Rámis amach is amach é sin, goil bearna comór fós, agus muide sa bblion fiadó. Dúir taide dénta gnéanta sórpach, a Réigiúnach tíirta go háisiú gine. Se, duine as cúgur deméintear na hhéireann in raim ag an mocht. Tuis goil aon cúgur an tíir ag tiilú 6 go fan géad níos lú, ná an man náisiúnta. Fé tín blart nes carja. Cé bhéid tíine tá sa siomar seo. Fé beidir. Cé líonn se sin go méid cahar ágaí na nocht ag tiilú airgid I bhád níos lú na daoine eile sa siomra. Conas gur féidir an aib seo réiteach nuair nach gur an réaltas, ach dó fan géid an oltágacht in tíra nó GDB ar as tíir. Chun tréna puiste hort, imas go dhéanamh le daoine faoi mé commas, nó fiú sprága go nó a chur bhaim. A leis na. Conas gur féidir an bharna sin a leidú agus deis a thuir an dabhar. Dun daoine faoi mé commas, nó duna daoine a bhíon deacartí saoil acu níos mó airgid a hiileú agus fiais a chur saoil. Mar is fear thular air faoi láthair nach bhfuil aon bharna ag leidú. A Ronan. Deir tú blianta ó hin go raibh feibin a dabhras olmhór an éireann. Má thugann tú sreach écint beag ar sráid bailile ach lia, feici tú dit hen, goil an ráta sin fós eolaí. A Ronan. Chun an bharna idir saibhar agus staibhar leidú, bhí gur an réaltas cabhar a thuirt seánaí. Ach, for réir. Bhín siad tuairt cabhar chuig na daoine saibhra, agus sní na daoine ónna cabhar uhaí. Ígan na daoine saibhar an éireann níos lúcánach nó aon an eile sa tíartá gobar. An sé tá hús ó deach air ach an sé tá hís búiltear cos ar mar dearfar. A níomh. Conas go dhéanann sin céil. Conas gomuid na ein réiteach na aib áil, nar aon na daoine saibhar ní saibhra agus éirí na daoine bocht níos buachta. Ní meis le marrá, go lucht an rasra, có glic leis sionach agus iad a géirí an dalam lo go cháin, a cairde, nuair déir sí go a bhóvar, a lehéid sin roinn seo. Bhín an éarne searbh ach for réir, sin éarne tá os bhcór nocht. Níor fér an roinn seo. Gur mí le maigah. Gur mí mágad marid agus dar caiintúirí a fád sóirteáil den tá freisin, a bhaiding in is caiintúirí a trí, plus a rís le gaid cláis na mara chumid fáilte in is ribh Alex Muntian. A gohéirlig a bhóldóirí ar thos go leir lucht an rasúr. Is mis Alex agus tá áthas ram a bhainseir aniu ag leirt I bhábhar an únseo. Tá srianta nach manis a cruúdíomh go an fiarns na focail déir go an bharna idir sebhachs dever ag gláidú an seo an éireann. Le roiigh méid bhfuil an tionchar imarthaigh na fiasa ag cuasaí fóstaíochta, cuasaí cánach agus cúnamhachs tacaíocht rialtais chun an bharna seo a leidú. A lucht éisteachta. Snóachtóirí bhí ráta díostaíochta fé carpon go sé fan géadgainn. Sa blin gábhadí sin iad bhí sé sin leide go dtí 2.3 fan géad. Agus faoi láthair, fiú faoi tionchar COVID tá sé fós bhí bhun an meánráta snéad sórpach. Léirigh mórad á chláiste óiriú, go éar mar cean den tír is massa ar dain. Ach a bhóra, de an náisiún aonta is I éar an deir tír is fearr dain ina bheith na coní, fiú níos fearr an elbhéis, mar sin conas is féidir sin a rá. Dúirt Cillian ó chláiste Owen, go gantas sa tír seo, ach a cara. Tá tuairs go fáilte an ESRI a léiríonn go leidú ar an lína bucnis le tríomhlína nuas. Mar sin ní dóilm gur sin mar tá ann. Mar le Rónán, tá cúla socaach míid I bhád níos fearnseo tuis gan méid daltaí a taonhaid chuig idicus an tríú le bheith. Cuireann seo le deisna agus caiid an fóstaíochta agus tá méid mór thugca ar incom na fósta is deimhre dá bhór. Dúirt Moirid ó chláiste óiriú,
nach bhfuil na daoine bogta ach ag fáil income an ísio. Ach a bhhaird, ag tús le bíine se caite léirigh an CSO go méadú súntasach de 7 fangéid tucha income nó 10 fangéid den déanú is buachta ó hencéid strucíorchtaí €10 ach níor athraigh income an 10 fangéid den déanú is irde ach le 5 fangéid. Ach sta orú 3.3 fangéid tucha income indú scatha le 10 ní nuas. Ná crú fiúnach í na figurí seo go an bhana idir seveach dever leide a carda. A Cillian ó Clost ón, luí tú go fáid dífostíochta an seo sa tír. Tá busan ann de gaciile duine sa tír seo, ach tá daoine ró leisciúil an obair sin a dhéanamh. A Cillian, smuoineg an méid daoine ísachta hagan ó tíra eile chun na fliúntaisí seo a lína. Dúirt mairid ó Clost óil, go rád a conach ní cochram ar na daoine bogta. Ach, bí níos lú cágla íag dig daoine níos deimhre. Bí ar daoine le income óir níos má cágla íag ach ní ícinn daoine le income ísiúil ach fíor gan. Coinn seo cormícht income a rélíonn páisna ach sa cintíon maga ach sé níos cochrama. Churn an rialtas lúntas fiúnta gur fáil dóibh siúd ar an gancuid. Ar nos lúntas brosla, lúntas scola ach lúntas cór post. Is mór an ceir ísio de daoine bíon extracult, ach ceann si go mór chun an bearna a laidú. A gcuoine úsla, cúla siúh finas féasa tá haga ar sever sílag zinta ó Jeremy. Le gránan chun mar tá severs I dochas agus slánta féasa, agus thairsmá méid de forbertí na forbertí fostíochta. Le na forbertí siú go léir, ní leon deit ach bhfuil an finas a rún, ach scoil an bharna idir seveach dever ag gláidú an seo an éireann. Gur mágah os ag déiste glynn. Alex, agus nes rockmuid rá cluisimuid ón tríú cáinteáir tá gart ar san cloiste ón a gcuine anrún Chadhain Oscar ó Fachnán. A charlig, a bhultóirí, a lucht an rasúra agus a chuoine úsra go léir. Is mis se Oscar ó Fachnán, cáinteoir déarnach ar an cloiste ón, agus ar nóí, Tom sé ar éon intin le a chomhdóirí Cillian agus Joe a leabhar Rome nach fíor don rún seo. A chóirda, dúirt mo captain Joe gur fear samplaí sanú le úsáid I gás rún mar seo. Rud a rinne sé nar léirigh sé an chuidir snocht idir buchtán gan dídan ar fud na hÉireann agus tíarnaí talún, agus an bharna idir sever agus dever ag méadú dó réir. Léirigh mo chomhdóir Cillian cós na bóistí a mugtanas an éireann a tóig marachdul a mugtanas leanúach. Rud a ágan ann féin mar a bhína Cillian. Nach féidir gur fíor don rún. Léirigh siad burt, mar a bheith léirí a gomsa, nach bhfuil an bharna idir sever agus dever ag ghlaidú an éireann. Rónán ó gcuid clóis na mara, dúirtú gur fíor don rún mar gheall ar an córas idicus, ach a Rónán, cad faoin na crack cíistí nó vulture funds mar glítar arthú. Atá, le ceadún rialtas agus cabharó lucht an rocknas, ag ceannach blocan órasán ar fud an hÉireann, agus a chur leis an rú, ag méadú na barna, san am céine is a bhfuil tuismothirí éonar agus teile gan dídan inhearan na fuide. A chóirda, sa bhliain 2019 de raibh an ESRI, bhí an barna idir sever agus dever ag an puinte is lú go starúil. Ach a chóirda, tá rúna hí anocht ag leirt faoi ar a fé dó, agus níl bháin nach bhfuil an bharna ag ghlaidú, tá sé ag méadú. A chóirda, tá 300,000 duine ag bre ar an íciúch pandéma, daoine a chaile postanna agus a gar an batha. Tá 109,000 póiste an mugtanas mar lu Cillian. Tá na mílta daoine gan dídan mar a bhínig Joe. San am céine, bhí go lór daoine ar an taobhheile an clí, ar Irigló, de raibh an CSO mína saona fé hain, cuigaltas €3 billiún a chur latíomh dó féin. Rud a ágan ann féin nach féidir gur fíor don rún. Alex ó gcuid chlóis na mara, dúirtú go rud iontaí an lúnta sa bhuiséid, agus gur cabhraíd chun gríine a chunal os cionisce. Ach, cén fómar sin, gur ghlach cuman néamh insin na pól, 200,000 gléach ó daoine I mhail an bhugtanas, I mí na nula go bháin, nach léiríonn a rud a léiríonn a ríist, nach féidir gur fíor don rún. Níomh ó chlóiste pobl racharn, curtú anna bhéh mar statistici ó hús deir de chaint, ach, mar a deir an tathair Peter McVerry, is fada ó statistici agus an saoil crua ar an talamh. Ach, cad faoi seo, de raibh Social Justice Ireland, tá seans gá irid níos mó go gríoch nóig teaghlaigh a tug cís faoi láthair I mugtanas, seachas a bhallairt. Ní léiríonn sé seo barna atá ag ghlaidú. A chóirda, seo ar a fé dó. Agus,
Mar dúirt Joe is Killian Rome, tá sever agus dever ann. Níl an bharna ag laidú agus ní fear don rún. Gurb magwah. Oscar agus níos chumir fáilte rih an tríú caiinteo ag gglaart go meisce. No, tríú caiinteo atá ag gglaart fóhrún ar son cláiste pobl a cáin sé anna nicúda. Níor íorthain bro spréilethe tá mé haon sever go leor. A chairlaí a bhfuiltúirí a lucht an rasara agus a chóir a gail. Sa tír seo tá bhí agus bémas go dó sever ó hí bhar món luchanna. Grá, cóir, cóhaidbrú, cathrannacht. Níor áthir sé sin le linn na gharta, níor áthir sé le linn na cólíonachta, níor áthir sé le linn na droblódaí, níor áthir sé le linn na chúlhaach na méachta, agus níor áthir sé le linn na pandéma. Tuigeann muintear na hÉireann an focail carta. Buanan laidú an bharna idir sever agus dever le cólíonna cart na bobbal difriúla do bhun riachtanis warachtála, agus tá rudaí a gathru. Féach Brendan ó beglich ag stucracht ar san cheart a phobal túthe tógáil ar dalamh hain. Féach chorchman racharan agus a mua eisle mórach ar son na gléige agus ar son na túthe san ordchúirt sé 16 hin. Féach an cóint is glas a réaltas. Féach tuirthaí an referen ar an bóta in gnéasach. Tá athraí mar seo i thorlú an éireann agus ar fud an dain, mar go bhfuil mar lú luisna tuiscintí damda ag athraí. Tá sé fíor a charan, tá sé fíor néireann agus tá sé fíor ar fud an dain. Buanan severas le rud a cíns I bhád níos mú. Lua íhín ó ar an chuiste uirla an méid buchtanas atá sa tír. Ach bhfuil níos mú dína buchta an nisán ná mar bhí an aimsir an gharta mar hampla. Well go bunúsach níl. Agus lua Oscar ó ar an chuiste óhan an buchtanas atá sa tír inis maiall ar an grónvírs. Ach a chilian, sin rud gan chuine rud sealadach, féach siar sa star, tá mud fós I bhád ní sevra inis. A ghuiine úsla, bei dína sevra a gúnián, bei dína buchta a gúnián. Dína gan dóhan von réachtanis acu, agus dína ar bhéidir agus ar bhanúlgais cairúló. Ach dá bhéid dína atá sa tríon lárnach agus ahananta á thuirt dá gearta agus dá món réachtanis, is se smú is féidiring rá gúil an bharna ag laidú. A ghuiine úsla, barna na mí hiiscinna agus áthant áthú ar hiiscintí damda. An bharna laidíthe I gcuirsaí idachas, fosíochta agus lánta. Agus ar deire an sevras a bhhanan le nar món luchanna, agus tuiscint winter na hÉireann ar chearta. A chóirta, bhí mud is sever riamh, agus ní marall ar bhuine. Deir dína go bhfuil méid gan rahas gan dói, gan air gan éadach, gan bólach na stór, ach má támas is sásta mo chúnaí a gró. Well, haar ceanna ar an chuilse pobl racharn gur an míle maithagaí. Gadana agus níos cosmuid ón Caintear Déarnach sa Díospóireachta ag gglaart ar san cláiste Uriel a gcuine an rún Shahí Isabella ní Rodán. A géine úsla, is áthla marrálah nach fear rún na héthe nocht. No, dá mé, ní bhíor thart 10 míle duine, gan John sa tír seo nocht. Dá mé an rún seo fear, ní bheith teismthóir na tíre seo, ag déanamh imní faoin na bilí leias agus costa siopadóach den na seachtaine. Cad atá ná dúin mar tír mar a jiglan. Clán ile an náisiún a chéimhnú go chortham, mar dógar an fear seach in éideag séideag. Cóhfuil arbó blocht, I bócaí agus potí ór na cólachtaí móra an íon fan géad. A ara agus an rán na hÉireann. Is mé cór sa síl, ach is cór miltnach ag gealagar na tíre seo, agus mar caiitear leis an deir. Deirtar gur buin na focail na toica an síl. É sin ráte. Ní hasíon a chortham na féine ón armhacail an nachta cardja. Cé déir gur tíar Christia seo. Léna ón drama cluteach an tríala é sin. Well, cé déir gur tíar chotharm é seo is é sin an ceist a chum ósmhar góir an nocht.
No, is léir ar tháinig mórna de ahrú ó chum réad ní gráda an fritil seo níos mó nach ché go bbliana hin. A Jeremy. Dúirt tosa go máin an sláinte le sonas, agus sír se. An gapan tú ina rira, go mohí an daine gan John sin, agus iad na lei ar na stráide gan obair. An éh, is cinse gur cás trú a bhealach é an bhachtanas ach an trí himpeis dá Harlaíonn se. Ní capan féin. Cur me gás an cólacht idirnáisiúnta Apple. An bhfuil an rialtas seo ag sara a chuid dúil go sé do winter na hhéireann nar nachhfuil siad sásta an cá omlán rianta éisiil martá se. A bhailú ó Apple ach má tá cáin ar cáin ar gantrach a bhailú ó Apple ach má tá duine gan cáin ar cá sacu bheith péú scar ar thu leithreach gan trácht ar rastal ar chuirt na Heorpa. Mór man naira a chláán féin a dhéile bháthair. A Anna, ní caiithin rialtas na tíir seo mar an géana le sever agus dever. Tá se cho solar le grian an bhain le gur bar a bhádló na cholachtaí a bhálú chun na tíra na caiitheh mars cart agus is cóir leis an gná duine. Ach na cinse fur an spálaí do bhalaí, comáile clocha móra. Tá sin am don rialtas ar a mars cart a thuirt do coshaintre na tíra. Tá is agam féin go maiid go bhfuil stracaid ag go leor daoine sa tíir seo le go mé caiitheh is fáil acu. Ní airlí atá sé a chách áfach. An rud is massa faoin chásna. Gur minic I enter severas milchnach ó cruúchas na daine is buicta agus is lóchaile in ar sócaí. A bhiltarí agus a géiniúis le, rinne ábhín chur sééis agus san bhéanú ar rún na héithe nocht, flimréad na statistictaí madratá siad san íorsail, agus bhí sin mar fribhlíad agam ma hathaí féin a rhaint le nocht. A Rónan, is cinse faoi láthair na hána, níl an barnú a ghlaidú sa tíir seo. Ina rira, is ag méadú atá se. Caithín gná duine a bheith ag braar an rialtas chun airthaithe a dhéanamh dóibh. Bhéin ag sú leis an rialtas na rudaí seo a chur na gceart sa síl seo. Is cinse nach míon uasail na éisiil ach thuas seall agus hééis seall, beag le fecail gur 100 míle maigah. So sin deir leis Díospóireachta síseir ort Chadhain agus bé na multóirí donna amachnis contátar cinenne ach I láir na mai is seachtain cépa eile agus ghlacha muide chuig na méid sosfáilá na multóirí go míle
Okay, go míle maith mar ecinn si bhanis tá bhiltóirí takeí ras a sula chuisian muide scéal na bhiltóir do bhil amsa thar ceann gaid an buíoch speisialta a gáil leis na múntóirí a chairún comór sin na fórna seo olbhú. So na múntóirí tá gist in dheola gaidh chlás na mar Airíní Craobh, le chlás ón Ciarán Díospóireachta, le chlás pobl a Carn Róisíní go Gláine, agus le chlás Ariel múntóir Conor agus múntóir Mia. So go míle maith den múntóirí. Agus an trúir leis an job dachar nocht, Berg so Cníla, Mórí Bannigwari agus seo féile mo Chaharlí, Chantóirí, a chohbhiltóirí sa lochtéisteachta. Mar dúirt an réhocht leis na mná céile bhí go fadó, ní chunne me roiádasibh. Tá sean fortamsa le fadan lá agus éon duine leabharantas cór slua i meastrainsearí tá móla tuite agam tuairgí bólabos go na Chantóirí Hadrinca. Mar díospóireacht bhí mu dean sásta leis, bhí chulathairtáin, bhí teachta láthair, bhí commissar Gón, bhí pointí, bhí tuairimíocht, bhí chulathairtáin. Ach nuair hagann sé go dtí an cluf nó an Craobh Réigiúnach, sin freigart pointí is mó tá gist, mar deaganá bí na fórna gobar rob ó thuh tuairimíochta agus sé an freigart pointí dhéanaan sa difriocht ag deir an lé. Mólam sin an dáir an dalrá, bí cínte má tá tú fá lochtar i drá meile, go nnéir tú linn, céireadúirt sé nó sí, conas atá sé nó sí mícheart agus conas atá tusa ceart. Caithe si bheith níos cruúthe ar i chéile, a raibh mar tá marcanna luchhara le fáil an freigart pointí. Bhí pléfad idir an héin tíimehán sin agus ag deir an lé, an dáirn atá dalrá agus ní mór anna bhí idir iad idir 2 agus 3 agus 4. Idir 1 2 3 4 an dáirn tá dalrá ná coláiste óin agus coláiste pobl racharn. Agus Comórtas liv, chlóiste ón agus chlóiste pobl a Carn agus Canárí liv amach an seas céad bauta eile agus siúrse bheith chlóiste na mara agus chlóiste Ariel mar dúirt féile man sin ord caiid an Díospóireachta deagin agus tréis tíim liv so gur míle maith. Bhí grada mar fád in isise gachéine trastan seo agus idir fanna Ketlin, so dúirte mar trastan seo just for a second walk. Gur maith. So, a Díospóire. Come here, Coach, with the Nancy Chat. Fair Flush, Namara Jeremy, Ronan, August, Alex. Who was more? Agus Nathan Winter and Chuck Mine. Come on. Agus Cláiste Ariel, Ábhíní Ceannaí, Murray Corey, agus Isabella Ní Woodán. Agus Múntóirí Conor agus Múntóir Mia. Cláiste Owen, Joe Davitt, Cillian O'Donovan agus Oscar Facknán agus Múntóir Ciarán O'Donovan.
Okay. So, sin deir leis an Díospóireachta social inis agus tas nó leis an Díospóireachta trísear an áir an fórne sin olaf, spéisiún bit mar ráid, so nuair tá fé labs agus the video of martin mas féidir. Nice mas féidir the video of martin
ag Díospóireachta go lena ríist agus Díospóirt sínsir atá agin an uair seo agus an rún spéisiú atá le plé again. Tá mula mór tiltte ag an rialtas as go daibre ile a hús na pandéma ag leart a bhór an rún sin tá cláiste Phobal Cairn, Siúna Géigáin, Alanin Gevrard agus Seán Suleimán agus ag leart a bhór freisin tá gaid cláiste Carlach Clíní Gabháin, Evan O'Gora agus Adam O'Brúder. Ag leart Gwyn an rún, cláiste Cillian Naomi ní Lanán, Leona, ní Uratha agus Níomh na Gristard agus ag leart freisin a Gwyn an rún as Pobscoil Gaidor, Cuivan Nic Fódín, Nóri ní Gorví agus Alva ní Galapór. Now, Díospóirt sínsir tá geisteach na nuair seo, dábhrí sin ceranóméid cainte, bula mé clogín tréis tríóméid agus bhí sin carpanóméid na tá an táiste. Tuigeann na caintóirí nuairtá sibh in bhór sí, go mé na meascanna uirí an tamar fad ach buin sibh na meascanna agus tá sibh caint. Is sin alright? Okay, so táid go léir réid tá na multóirí olaf, chumid fátanis raibh Captain Cláiste Phobal Cairn agus í ag leart a bhór an rún se hí siún na Géigáin. Bar an té chum na an té cháin I déir seanachil. Déir Theodore Roosevelt an ceannar cáúil Americanach nach bhfuil táhacht ar bit ag brand leis an té cháin. Ach gur ceart an té atá lár an éanaí le dus agus bhfuil ar éiad na bhla. A chathairlí a bhiltaí a lucht a rasúide agus a chuoine uaisle. Is mis a siún na Géigáin ó cholas de Phobal Cairn. Agus creidan muide bhfuil molla mór tiltte ag an réalta seo as go d'oibre I lig ó hús na pandéma. Cílín molla bhfuil ahantas, gradam nó cohordcus gá dhéanana le duine nó rud as sa obair. Cílín tiltte bhfuil rud ag dul go dhuine as rud bhfuil dianta acu. Bas an réig go tháinig an daon las chun cín, agus ar nui tagan an focail rialtas an réigis. Cílín se an stúr a bhíon ar bhád. Chá rí sin, cílín rialtas an dramatá gáistúra. Sin córialtas de ina fáil, Fine Gael agus na glasaí. Agra d'oibre ná an obair lig atá dianta ag an rialtas ó hús na pandéma. Glachamad leis gur béid pandéim COVID-19 atá geiste seo, agus an obair ar fad atá dianta ag an rialtas ó hús na pandéma seo. Leabhar me faoi hús na pandéma, agus éachtaí an rialtas. Cloiste sibh má láhádar a leanna mo dhé, agus leabhar si fin gur chuige idirnáisiúnta tá ar bun chun deire a chur leis an bhíor seo. Ar deire, Inseó Seán, faoi neamh cintíoch agus nádar afraíoch an bhíris, agus an bailach bhfuil rialta seanna tuair faoi. Is brálinn a bheith cáin a rialtas ó bhí rialtas gáilde sa tíir seo le linn na ggólíonthe. Agus leanan an cleachta sin a ra. Ach, ní féidir an cur chuige a bhí an rialta seo a chána. Tharla rud ag tús na pandéma seo, ná tharla a riamh hána. Agus, tháinig na príomhpórtaithe polítíochta le chéile Fine Fáil agus Fine Gael. Tharla scuid le linn cogan na gard 100 bliain ó hin beagnach. Ach, bhí luch ceannas na tír seo, le caran na glasaí, sása an nábhdá sin a chur ar leataobh ar son muointe na tíre. Ba ceart ardhla thuirt dómh as an méid sin hain. Deimhnú an chéad cás de COVID an éireann ar níú lás fithe de bhí feara fi fithe. Deimhnú an chéad was ar an 1 lá déag do bhharrta fi fithe. Curú cealar a lá de páir ar ceall, dúnú na scolanna, óscolanna, onid chóm leanaí agus onid cultúr an lád ar gun. Fin cethir lás fithe do bhharrta, dúnú siopaí na riachtainnacha, agus fin 7 lás fithe do bhharrta, hí dín glasal an. Ag an nám seo, hí pictiúir le feiceáil ar an nuacht agus ar na meán hóisialta, den scris a bhí á dhéanana ag an bhíras I ddíortha eile ar fud na Eorp. An Spáin agus an Idal go hára. Agus bhí luch ceannas na tír seo gá réiteach chéin le dulling lech le scapan na haicíte. Bhí muintear na tír seo abhrasach, imníoch agus localach. Curú ícíochtaí ar fáil dub siúd nachar an anagrid oibre I dhéanana ón mála, agus laida se sin an bhrú a bhí ar clinta ag am a bhí an dechar dómh. Tugadh ard mullad an rialtas as an ícíochtaí ostíochta pandémach, nó an pop mar glúir. Bhí 350 euro ar fáil dub siúd a bhí sánaí Somála gan obair, mulla mud an rialtas at an méid sin.
Is he card an dahaoine an cána. Is éasca an nobrí a bheith catha nuas, agus nádin darmud go lia gach othair héise leis. Tá mulla mór tiltte ag an rialta seo san méid táráta am. Agus cé nach bhfuil an bádar hálas an fós, stúrtha an rialta seo a bhánamud. A chathairlí a bhultaí a lucht a rasúda gur míle mágaí. Just mar was me glan wat gain so. Nis gur má go tún agus nis chumúd fáilte raibh captain Chláiste Cillian atá leart gcuine anrún se hí Naomi ní Lanán. Carlig a bhultáí a lucht an rasóra agus a card a gael. For 100 mil fát go dtíana ócáid seo nocht ina bhfuil balla héile chéile chun am rion tá mulla mar tiltte ag gar rialtas asach de cuid oibre ile a hús na fandéim a phlé. A gcuoineúiste tá mé hain agus mar an go héile is go thomláin a gcuine am rion seo agus tá cócínta is atá crosa as a cínta go néitdó sibse le náir gan cilver hí dar na díosparta seo. A carde, bhám níos mé hain agus mar an á Chláiste Cillian na chunach na déobh. Is mis na am ní Lanán captain na fórne. Táirfi mis samhíúna díobh ar rion atá phlé gcuine nocht. Daimh méid tagart de féile tenom agus an chuigrá an milán ar fad ag an rialtas fiú ag an am sin ná gan éhíh sin níos tapbeile. An sin cluisiú se bhil an Iorla. Táirfiste sé léir gasíomh ar na 5 na le trealamh cos an páirsta a bhíag ar naibethirí cumarsáinte de tíir seo. An freiseach a rinnedir le íceachtaí diosca pandémicus agus an bailach gur má náire a cá ar rialtas le taí altranach sa tíir seo. Ar deir ar hall le áníomnig gur se libh. Daimhí sé tagart den freiseach a dhéanaidir le tástal, agus na cúisna gur mór náirí an bailach an iompar ar rialtas ó hús na fandéime. Ar an céad dul sios mar sin, chuir is fríle an rion tá phlé gine nocht. Tá mulla mór tilt ag ar rialtas asúachta cuid oibre ile a hús na fandéime a phlé. Well, chun éar chuir bailach eile, is dócha go féid rá gohfuil tiltnis nó builabus ag le hart ar rialtas. Tí sin an tíiseach agus na areachta airí. Agus an obair atá daint acu ómí máta fihe nuair tusa an bhírás ag scapar ar nós na bhuithe sa tíir seo. A gcuoineúiste, tá mé hain agus mar an go héile is go thomláin a gcuine an rion seo, tá muide ag rá libse ná chur aon mulla, aon builabus nó aon antas a háta ar rialtas. A bhallart an rion seo ar fád le rán badíomh nach de carde. A carde, tá os chun 50,000 cásta an bhírás sa tíir seo faoi láthair. Acu sin tá 1,000 daoine san ospidéal. Agus os chun nó go daoine a níon chum. Tá na figurí sin scamriil, ní hé sin décht ar bit ar rialtas. Chun léir gas níos fear hartíobh den freiseach dhéanaidir an tús a carde, rox méid siar libh. Teigi siar có fada le méanar fihe. Ar an trog a héine lád an méanar, dógur rialtas na hédála stad éigen dála mar dheall an bhírus. Ach, níor chuir ar rialtas éon bach le daoine do leáid teach das. Cúpla seach na níos sin, chuir siad cléthe rugby idirnáisiúnta na hhéireann agus na idála ar ceall. Ach a carde, caiintear stop na sciúbe. Cuir siad stop le cléthe rugby ach níor chuir siad stop le na hetaltí. Rud a céalgrán na céit a daoine ag teach teall an idal le deir seach na jazzcábs car agus cínta an bhíras sa scape. Ina hananta sin na carde, glachta leis go fórlahan inis gur butiú mór méaltaí ina ligan de 50,000 airnach freistal ar féile tentnam imi mórta fihe. Ag an nám bhí tuairiscin na hidal ag taspáin trog na arm ag bant málaí corpanna i mé an spéal. Ach glach ar rialtas gan bach a hart ar gearcéim bhí có sulir le green an bhan lei. Scuile an ná na hhéireann ní raibh aon tástal daintorthú, agus dúirt ar rialtas nach raibh aon gála é riúm muna raibh aon symptom orthú. Ní fad ag ra líon na daoine leis an bhíras ag ardú, agus ní haína é sin, agus ná leirlinn fi féile le páric. Níor chuir ar rialtas na chláir sin ar ceall nó go dtí an ní mórta nar geil siad de bhar breú agus fearrag an manis an pobl. Tá seannach go le déir go bíon gach túús lag agus tá mis ag rá libse gur féirí seo a cás rialtas na hhéireann, ach for réir ní hé déireach an túús a bhí lag. Agus mit carú burach caiifrá go chuirsaí fós go duna agus gur mór cúis an náir an bailach ina bhfuil ar rialtas ag duling le leis an pandéim. Mulle! Ná chur gar méid lucht an mar sorna, anú ní bheith mit a freiseach seo tá mu an rialtas ag an íomh mar ceart an túús. Ní féidir é sin a hana. Tá mo chuid rát agam níos gur méle maithúibh. Agad Naomi agus níos chumúd fáilte raibh captain Gael Chláiste Carlach agus í ag leart a bhóbhar an mún se hí clína ní gabháin. A
A cahirirlig a bhultóirí a cóscláirí agus luachtan rasóra. S me se clíine ní gáin captain ar an ghil cláist caharlach agus seo híad mo cóglachia Evan agus Adam. Tá mid an seo anocht chun leirt ar san an rún tá mulla mór tiltte ag an réaltas as a cuid ebre eile a hús na pandéma. Tá sé rinta na gom gníomh generalta an réaltas ag hús na pandéma play. Den ag Evan play ar an obair rinne siad madidir leis an ggóra slánta agus an Ryanidicus, agus ar deire leróig Adam faoin an obair ar na vaccíní agus ar an eiligar. Ghlacha mé nóméid inis chun sanbhinú dhéanamh ar an rún chun spódach seo. Nor thugtar mulla de gine nu rud aigen, is airtá gais ná bhfuil meas nó takeíocht a léirú got an gine nu rud sin. An sin nor thugtar an focail tilta, tictar dúin go raibh obair nó béidir ibert a hais aigen déanta ag an duine chun an mulla seo áil. Is airtá an réaltas ná arganéirí tufa, agus an obair atá déantaá a hús na pandéma, ná na polisathe agus na gníomhartha ar fad chutha a bhaimimeachú ó hús na bliana gabilas fethe go dtí an látá nuan. Mar sin gan éon doubt is féidir le marrá ghfuil mé féin agus an lán cinnta ghfuil mulla mór tiltte ag an réaltas. Bhuala manis go smaoinóil sibh siar go dtí tús na bliana gabilas fethe. Bhí scéaltáil a cloisteáil againn ón áis faoi víras nua a raibh scopa ar lús lasrach. In dhéag sin bhí sé san idáil agus timpeall na hórpa, agus ar an 29 lá de mífiara gabilas fethe bhí ar géad cás fógartha an seo a gcuin in éireann. A carda. Geir céim eiseach a bhí a gceist an seo, dúthlan gan fosach nach raibh aine bio gan tráchtar aon folatóir hééis daile leis riomh. Iarm urbh sibh féin a chur imróga an réaltas nóair a bhuailach muid leis an víras scanrail seo. Cad é aonha? Rinne ar réaltas cad a ceap siad go raibh an rud ceart chun muid a cuiná sábháilta. Bhí mar an glasúna leis siad a caiiciise. Bhí saoil winter na hhéireann ahratha ag gahan na súil, mar sóilún ar fad. Agus céan fá sin. D'oibrigh an réaltas agus lucht an rasóra le chéile godín chun muid a cuiná chosláán agus sábháilta, is go bhéiteach siad ón víras grána seo. Bhí siad ag trid godáil ar son i gcuine naiad nach raibh ólas fiú ag na hólathe is cliste ar damhfaoi. Nach bhfuil mulla tiltte a chud an méid sin a gcuineúis le. Agus an cuinlih tón Leo Varadkar agus é na státar fónta ag seasamh America ribh lá lepóra gabilas a fithe ag míú na srínta mai roin ar fáid caiiciise chun stop a chur leis an grónvíras. Is ag snáb an ag asa a bhéidir, ach ag an am céine is ag obair ar wathan na néirnig a bhéidir. Gach policy, gach gníomh agus gach cinna jackar a rinne ar réaltas is ar son go rinne siad iad. Agus tá sé éasca ar na níis agus ar lucht an rasóra ach go háirithe, brathnú siar agus cána a dhéanamh ar gach cinna individ a rinne an réaltas, ach ní chuirtar san áramh an brú agus an stras ulmhór a bhí orthú agus na cintí seo a dhéanamh acu. Mar ná déon darmad a carda, cás prána ag an dála as an nua a bhí idir lábha ag an réaltas, agus rinne siad gachrad ina guacht chun trid ina gcuine ar son. Mar sin tá mulla tiltte acu. Féic ar gach cinna agus gníomh dearfach a rinne siad, gan ólas nó taithí ar bith ar chás mar seo. Chun roinnta anam nó ar gláir vaccinú den sco, an takeíocht luachfar a thug siad do gnólachtaí éarnacha, an cóaontas a bhunaigh siad a carigling brú tríd na pandéma seo, ach leróig má cóglachia Adam níos mófaí sin ar níos déine. Rinne siad a 100,000 díthal le gach cinna, agus higadar go maior chu roinnt cinna dhéanamh a chuirg farag ar muintir na hhéireann, ach rinne siad an ibert sin chun muid a chuineáil sábháilta, agus tá ard mulla tiltte a chud an méid sin, néadach aine é sin a héine. Fiú lucht an rasóra tá linan seo aniu. Tucha í linn a lucht éisteachta agus an rún seo a phléagain. Gurb mí le mágah. Go agus léine agus níos chumid fáilte bheith captain Poblascáil Gaothóir ag leirt a gcuine an mún se hí cuiomh nic fádaí. Mona goran tú san jara ní bhainní tú san óir. Sin seanach le bhain nar bhfuil a rialtas na héireann omra riamh. Tá sé de dáú céim han Jerry. Agus ar náid ní eisteart a bí ag gearthain na pandéma. A nete bheith céim han tasaí
mar is greit muid céim hon cúil. A haiolí a bhátarí a charde, is mu sé cífa agus iad seam ó hóhantarí nóí agus alba ó phobal go gidór. Tá mu sé agus má aran go homlan a gonne rúnan tróna, agus choimiid aswar góir na foiin agus na firicí a léiríon duine lig, nach bhfuil máú talse ag an rialtas a chuid ubre ó hús na pandama. Ar dús bhhailm sein hí nu a hort ar an rún hígalta seo. Máú, más na fórvas a heispans do rinne ná rud as éachta tá bunse má hacu. Tilse, arigid na rudig an fiúnta eil as an ubre tá deantacu. Rialtas, cúbernal, ón réigeis a hannig an focail rialtas, a hira tá leis na grúpa daoine a tá frigras tíar rialú sé rialathe a cruthú agus iad a thar bhaim. Pandéim, sé sin galar a teag scapú ar fod an dóin an grúpa daoine, anmhí agus plandaí. Ar an sisilas fiche méthe fia, hannig an trí dá le chéile fui stúr mi muirtín fin na fáil, leomh radcar fin na gail agus éman rain an hóintas las. Na bre an súr féring a bronú árin pobl na héran. Tar sochaid go homlan scriste ag an súr síche seo. Dréir figurí an aimim na sláinse, hain muid sé fíle as a tras a cuig dunne methe, mar jaall ar an nálar grein na wallarta seo. Sin sé fíle sa tras a cuig dunne a te a grein na cuile. Iniu defniu go nois a dá ag sitrún weis an éid genhurum ospajan na tíre. Máú a tíirsif, tá máú mór tiltte an rialtas. Ní híram Cénu a ar a fáil. A bhachlan fiorsaí, mór mo neie, mo chláin héna dhélam wathir, mór mo bhrón, díg an drám na thoras dochas, mise éire, wegní mé an halavéra. Tar seanarí ar nar húsmatharí skeflie, en na brísannie, en na tíhe héin le choris bianca lei, mar jaall ar chinni an rialtas. Bhí na tihí pobl drutse, na henad leifhui lás, na bengals carra ar ceall. Iad gearra ar hiúl, on na joulí héin, gan Christi beála lortla. Ag ar go má frídenne gyr an arfweisi. Is mór an neidún, mar nesin an dáir haimid le nar seanarí sinsir séf stúama. Ar an fiadú luna sa fihe, hí ardal chin da wadí na tíre, am an fésta agus flia. In ást an chan session sa láhan an gundan na galibh, agus an hud eile den siad is sianta level trí. Femíneart den chiad sky. Riel a wein dan na tuati is riel lile dan na siarni. Tá policy an rialta seo ho sis modala stocky verhan. Dortu a hiúan gohfuil máú talte an rialta seo. Dúir survey rin an Irish Examiner an cariglas fiche judú fóver fi hín tá takeíart tí na gail ag fi a cuig fan géad. An hóintas luis ag cead fan géad agus fi na fáil ag dáhéag fan géad. Se sin ceras a hín fan géad san omlan. Níl takeíart na tírig an rialta seo ní smó. Ní smólle jan í nórin an dar a cantar chur sístíh ar chu démar a leis an rialtas leis an hóras a dehas agus na tí leanna a réad na pandama. Dúir hí alba an tríú cantar ar an freisa a tá deantaú sa hóras láinse. Déir siad go milliún mollte dé go má, a máidir leis an rialtas neall siad ag casú a Harbí. A haiolaí a bháiltrí a chuirde gur míle maithí go bhasfuin éisteart. Agus sór job an sin ag na captain ar fad, a riding in is a caiintóir iadó ag tasú a ríist le cláiste phobal ra caran cormid a fáilte inis rih an lána Nick Everard. Lua chaláiste chiilinn an méid duine a bhfuil COVID tulcú acu a fuór an dá vaccín. Ach níor bhí an rialtas a riomh, nach féidir COVID a thug an áthúir ach go láidó sé builbáis agus cuairt ospidéal. Sin atá tarlaí. I mí na sein na gábhí sa bheitthe bhí 5,200 sa dói a cás na ospidéal. I mí na sein na gábhí sa bhéichéan níor ach 5,700. Bhí 600 sa níd san éana díon chóm gábhí sa bheitthe.
Iné nuach níocha dó. Is léir mar sin go bhfuil an vaccín le gobar. A chathairlaí a bhiltarí agus a chuoin na uaisle. Ní neart go chur le chéile. Tá réaltas na hhéireann I gobar ar son chun deir a chur leis an banzéim seo. Nach tráthu gá lucht na sóisiach trocht marna idir sever agus dever ag láidú níos túisce. Tá ar a pórtach ag GoVax. Céad ar sibh? Who? No WHO a Higgins go cóthramíocht a tastal ag na tíortha I méal forbathe. Go háraid san Afric. Tá feachtas idirnáisiúnta ar bun agus rialta seaine pórtachán. Marall go an riirs ag fás agus ag áthús na tíortha bochta sin. Ar an seachta go meánfómhar 2021, dógur an tair sláinsa agus an tair gruthaí achtracha go mrontha ar 1 bhilliún vaccín ar láid ar COVAX. Dúirt an tair stát chúna thar lear gur 3 bhilliún euro bhreiste lehalta ag a rion ar COVAX. Tá 7 milliún euro san nomlan bunta an rialtas. Mar go digan an rialtas, nach féidir COVID a smachtú go dtí go smachtúfar ar fud an dainid, agus gur chóir go má ceart a chotharma ar fud an dain. Molamud a sinniad. Luach go láiste chilean nachhfuil na scolann na sáháilte. Ach an chiad tal le scolann na sáháilte na go leantar nós na glántuchan agus go gátear másna. Ní hin le rá gur scolanna dríochtú le muds. Agus gur féidir an bhírs a chachans chéad fin géad. Ach go sé níos sáháilte. Lua fóbal scóhaí dór an bhfuil ar gáilin na vaccína. Ach ba mud an tíir tíar bhar ó híomh gáilin na nálog nuair bhíon chéad tréimhse vaccín ar siúil. De réir an Irish Times ní Canada agus an tólan chun tosíar. Níor teachtaí dála na borsa sa bhrasúra í tain an luchta ála an réaltas. Is gá molla a thuir dómh a suchta méid sin. Don dar míos sa chéile, ranú ar mar tíar bar a dhéile le COVID-19 de ar Inex Bloomberg. Ban úsad as chách néhéag leis an lista seoheara. Sin a bhar a chéan ar dain. Tós ceann níocha fin géad an tíir se vaccína. Lua Irish Times I meán fómhar 2021 gramad a más na ddíre bolú báis agus a bíir de vaccín san óra. Cúsin na molta eile. Ní mud a rá, nach féidir gearna dhéana fí rudí áirid. Mar hampla nach nearan an rialtas an córagras an nuilga ó híomh na bhógraíochtaí sláinsa. A bhfuil a bhí orthú muinte na deach alternis agus na haibrithe sláinsa a chusint a héis gur héicte gach bart. Ní leis go lé ach gur tháinig sé a níor a dua orthú agus rinneadar aníthú. Thríd, is molla atá tiltte agus ní cáine mar luam a chaptain siúin. Cunne uirí I cáine a luchta rásúra. Cunne uirí a catha an nuas. Cunne uirí a gearán hall is sa was. Ach mollam an rialtas, rawa na mórmh. Agus tugó daobh orm as bhar grógacht gan chóramh, a luchta rásúra gur míle mágaí. Come go lena agus inis cluisiid ón dar caiinteir ag leir ar san chláiste Cillian gcuine anún se hí Leona níorlatha. Díomh a gcuine úsle, is mis Leon ní orlathe. Mar dúirt a gataí Naomi liv an ucht be mé ag leir fao tríomh príomhród. Le ra mé fao bhutú na rinne ar réaltas in ó bhfuil a haid nóhann talamh cusan de pásanta nó PPE mar gléiteir. Freisin le ra mé faoin gurmú agad a bhíonn siú le ar réaltas i gcónaí, agus le ra mé faoin éigeú fásaach dhéanana chuna tí altanas ó hús na fandéime sa tíir seo. Ach ar dús, a hiún ó fearan é, lua tusa na héicliachta I díostaigh fandéime, ach mar lua mé níos daoine ní rud má a bhí I gceisle seo. Ó bhí fear ará, thug an agrú chlán damda le fis graibh tíortha an dain ag denmh stoc carna ar talamh cusan go pásanta. Ach creadaí ná cread a gcuine, níor cinntaí gar réaltas go néamh seo. Tháinig sé consolas go luath tréis na ggéircéime nach raibh nóhann talamh cusan do pásanta ag éireann. Bhí ar nuchtúirí agus ar náltarí in ruchchuí. Ní raibh aon rogha acu ach fís na uath fásacha a chur lína ag impi ar cólachtaí agus granolachtaí an talamh a dhéonaí cocu sa chuig go bhhéite siad an galir dománta seo a thorú. Ar dús hain an rialtas gur aon gantanas talamh ach an sin ris siad agus dúirdigh siad 3 milliún euro an sin. Trú a bhéalach I mthirimse a gcuine. Denach scéal mór den talamh ag teacht ar Eachlann agus ar réaltas tuairt bula bus mór dó féin.
clascáidir poiblí gan doubt. Well an sin mar sol dún ar fád, tháinig an scéal dímach amach, nach raibh go leor den trealamh féiliúnach nu ar gaiid an ceart. Bhí os ciún lecht an trealamh nach féit fiú úsáid. Duchrete amachchas amach. An lá tar éis bhris an scéal dímach sin, go tráthúil dogur líomh radcar gorachas sé raise gobar mar doctor ar fáil leth lá gach seachtain. Leth lá gach seachtain. In áíire má credan aon agur ar son na cúise agus ní ar thun féin na cínlínta ferricha go idirnáisiúnta agus go náisiúnta, bhil tá branar méid seo rá ach tá dolamú óhhar ormh. Asisiún ó fuair an luú tusan na éiciúg díosaigh fandéime, agus an malacha deáilán an rialtas lei seo. Ach fuair is téime go tínta é seo, ar rialtas ag chur an chuir agad amú. Fiúnar thug siad amach an éiciúg díosaigh fandéime, ní arna an rialtas scoga ná difriúil ar bit air. Nach raibh leat de draimóid gan na tíre, agus iad siúd a bhí fustathe go pórt aimsir ag mag a fuú, mar raibh siad ag bháil níos mó airgid ar an éiciúg seo, ná mar bhí siad ag gáil agus iad ag freastal ar an obair. Tám cinnta ná gádam an bhíonú a díobh seo chuirde, nach fás an airgid ar crínta, agus is mudna a ag fio seo sa bhád terma. Glachhaim se inis sé, ag fimid good there as. Dá mé cuasa éiciúg tú lábhseáilta i gceart acu an tús, bhíoh gohan airgid acu chun takeíocht agus ceir a thuirtas de céite gó a bhí sé ag tastal go gar wethu. Curann sé fear an dain ar an freisin na corda, nuair smuoinim ar an gcuí a dailá ar rialtas le tuthe áiltris na tíire seo. I dús mí bhórta fiche, de sé cumann tuthe áiltris na hhéireann, fógra ag rá raibh cosc á chur ar cuairta na nabhréachtanach. Well an sin ar an dethú mórta, dúirt an Reinlánta gur chur a chur leis na srínta sin. Dúr cinenne amach is amach a bhí a gceiste sin. Nach raibh is ag maidú an baile, gur bhíad na daine sa tuthe áiltris ceantas na draims locálaí in ar soci. Bhí cnúsí de COVID-19 ag brise amach i dtithe áiltris ar fud an dain, ach níor bhach ar rialtas leis an fearric sin. Ina cheanta sin, níor na tuthe áiltris ag fáil aon cuid den trealamh cosanta pásanta. Tá sé fearheachar le heilú céir a bhí ar siúil ag ar reinsáanta ag ceappa, mar níor arna sé cíal ná réigiúnach. Bhí os ciún leat na básna ó COVID-19 ag thorlú i tuthe áiltris in éireann ag an aim. Is umí óir a heasan tíiseach ar na céimena sin, ag fecinn díreach isteach sa camera, ag leirt linne náisiún na hhéireann, ag insin dúine gur raibh muidir fád sa ggéir céim seo le chéile. Breige a cuarda, agus nar cáil sé an éifeacht trééis ceirnú cuaig óra. Más tú chuna sa bhthigh ar an oibrithe choirimplánta, gan trealamh cosanta, agus na teanóirí na tuthe áiltris agus an éigeir fásach dénta orthu. An gádumsa níos má rá anocht, gur míle mágah. Gur má go Leona, agus níos cluisiid an darchaintóir ag leirt ar san Gaelcláiste Carloch a bhóbhar an mún, sé Evan O'Gora. Cahirirlach a bhultóirí agus lucht an raisiúra. Is mise Evan Ciúcha go góra agus táman seo aniu chun aon tú leis an rúna dearg bhfuil mulla mór tíilte ag an rialtas as a chuid ile obre ó hús na pandéim. Thula sibh ó clíne níos luútha, agus cluise sibh ó Adam níos déanaí a chuirge perspíocht an chuid olbhar obair a rinne an rialtas seo chumid a chamáid sábháilta. Ach go tusig bara a Naomi. Dúirt tú bhfuil mulla tíilte ag an rialtas tuisce ná gníomhigh sí topic galore. Ach a Naomi, dú ná rialtas an tíir síos ach caiicís hééis ar céad cás. Freagart níos topic ná an cuid bá bhód tíre I bhd tríd an orb agus I bhd tríd an dam. Freisin, is de bhar an feachtas vaccín láidir chorá rialtas a bhaim. Nach bhfuil ar ospidéal plódathe agus gur féidir linn daileáil le na figóirí madar de seo. Tá mulla tíilte ag á rialtas tarlam. Sa minic í siirgadí túsna bliana fé, agus na rairc na uafása go bhíle feicáil ón idal. Bhí na hospidéala gás prána, bhí daine lasmathe bhí marmh, cuireann na corp ar taobh na sráda gan trachtar thuisiú de bhí leistigh agus iad gan lapach nó cór-lais. Tholar chuig an bhíras cósta na hhéireann, bhí plán a bhaim ag á rialtas, bhí lapap dín chum bhreise feite a go na hospidéal prívádacha. Ceannaigh maisí na nálathe bhreise.
agus bhí bartas déanta mad leis na cóirmí sláánta eile bheith a cholína nach cheú freisin. Rinne an rialtas aníireach mar le tralh cosan de pása a bháildó siút an hospedal agus an amcéine in anón an costas a bhain leis, rinne si tréin íirecht an choras leis a chuinál ar seaamh chom de chais éigen. Nar hiic si túsáte de bhaintear na tíre a chuinál slán san hospedal, caafar rá gan dat ghfuil mulla tilte acha. Saolig ar fáin nóméid amháin na crunethe a bhíán idir an targadis agus na hairí eile ach ar dhearra rinneidir an rud ceart agus cóir siad sláinte muintear na tíre seo chun tusaigh ar chuileróid eile. Beléir é seo ar dúna dúirsin na scoil ar fud na tíre ar an darlamp déag de bharrta fé. Bhí an cumar an scéal gur scapáistí an vírus ach nar léir siad an symptom. Chun na dína fásta a chuinál sláán chuúnaidir na scoilna. Dúna go léir daoine go deir na scoil a bhlína. Nach cheap go raibh an cinenne seo déanta gan bórt agus gan tuiscint nach méid dína sásta leis an rialtas ach ar machchan na tíre a rinne an rialtas cinenne dachar a bháin eile. Cinenne a bheorthú dhéanamh den dara chóir in anar fis fé héin. Tuis go raibh lín na daoine COVID imethe go hilas go thomláin ó smacht. Rinne an tír chun na cinú go raibh an dóchan trellah ar fáil de chuile dalta se tír chun dara ór ar scoil a dhéanam. Glachann siad leis an luchtna a bhain leis an cóir seo ach bhí sé ritanach chun formhór na tíre a chamád sláán. Ná bhfuil mulla tíalta éonam gnéantar cinenne pásanta deachar ar bhatha le dhaon eile. Tá mulla tíalta ag an rialtas darlam. Is minic í siar go dtí tús na ble fé agus na ráirna ú fása go bhíle. Ní déiti ach rá go bhfuil muile tiilte ag rialtas na hhéireann as an méid atá déanta acu ó hús na pandéim. I tréise ag an dála, áit go raibh cuilerod nua agus gan éon gealúnt rineidir iireach do chóirt a bhaintear na tíre seo a gcónaí. Taca gí lom a cáirde. Cluismid an dar caiinteoir ag gglaart ar san pobascógaí dór agus í ag gglaart a gunanrún se hí nóirín ní Garhí. A chairlaí a bháiltaí a lucht an rása agus a thuirde. Is mis an nóirín agus mar dúirt mar haftín cíomha be mis sé chur wasúla díomh na foiine nach bhfuil málar ar bí tiltte an rialtas as háid obair eile hús na pandéime. Agur thar bata agus bór thuirt sífa. Dúir tú a siúin, gur mála mór tiltte an rialtas meallan obairhaid a deanta go le na pandéim. Tá nanne trí na dhéile ag an aspa sáilearta a teag léir an rialtas. Ar an chead leid an nálaigh bhí ar LT1 scala meas na chaú. Jo cada go donna scala gan na measana. Ar an sé le dó go gro sóú páir a gceise an rial seo. Níl tús na deir leis. Níl cóhar a bís na scalta, na scalta sailte. Tá má sin tarsa i ggéidir leis an bhréig seo a bhí an rialtas na chuna líorn ó hús na pandéime. Dar dáscan na scalta i bhí bhéinmhór fi, ní róisiad óí mar geallar an rialtas. Jimmy rétí chóbad ar chas an airde. Ní ó bar bí an rialtas mún teid agus scalarí na tíre a bhrú se na seomí ranga is pládí snarp mar a bheith Chadhain na marle. Dúirt tú a siúin gur rud ionta an san ísíart pandéime. 5.1 billiún a caiú ar an iciart seo ná rétalú mar sceart. Bhí daoine ar lear ag obair agus iad ag tarn an tíceart seo. Scalarí nar obair acha páirt amsre go toban ag fuil €350 sa chartain. Daoine Jenny profit le linne pandéim. Ag an amchéir na doscan na scalta, bhui rialtas na hhéireann a rás an muna go dibre. Ní na léireann. Mar dheala scar sóisialta, bhag se go dtíon ina chódaile a mla lia ar chasta sé €5,000,000 sa le. Chas ní an bille seo $2.2 milliún do chéine chuir. Léir thócaile an éitirthe ceannar chointas glas éman rain ina chrap callata nar bhí bat a teirta ar siúil. Bhí seo chéad teálaí lethe a dóin ceirce. Dúirt sa chéanna, gur málaí tiltte an rialtas. Mas a cantar an dáid ar bhédaí an rialtas frostras, imní agus ógla i más sáin na hhéireann. Síle ggólainn ceart agad. Stradan agus le ní, dógur an tae ideas,
Norman na Burley, gur arscáta saote agus oscú iné siar na nálaigh. Cé ways fion na sin, thuairs journal.ie gur an dar réig is urged de COVID is scáta na hhéireann sa dar le de fií hín. Mar jaall go chuir deir le réna teangála tan réit a COVID is urge a buisí bonscáil na hhéireann. Inis tan suas is sa fáta. Tá ban níos arástra scáil tar ag siar na nálaigh leis an réit a COVID is urge ó gin san árap. Haníar na norma fólí cinniu go dtíon moment a dearna, mar is gré. Leis an nimh chuir sanneall, réit a leon cruniú teirta seo ar Zoom. Tan mar dúirt ba hátain cíomh, femíneart an chiad scoil. Tan réalta seo ag ggéar nintin le a hangeala, ag bhar cén bhela bhfuil an gíag séidú. Dúirt taide ar rinne oscáil lia, gur an deanglasal is fudge agus is déine agan snarap. Chans gan na síimsearta is mó dolin. Nio cada go do hátar TVC de chealliana, manú ní euro chatte go do grim lia. Amadí, inis tar tí leanna agus ásan, dreidir ortalog tanóna. Is ferdín Jeffrey yenu, so le gair mamuid. Is nio go la é yenu suas, tá is rianta dalmanig le a hangeala. A mí anar fi, cruú nefid, hon córdia chur an realtas, module rianta COVID go her bhaim. There bhí COVID a grúbh sa tíir seo a mí an nálaigh seo chatte, dúirt an tíise, gur sé geag nálaigh giúnta a bhéagain. Níor éisian realtas le córdia nefid, níor éisian realtas is na saineálaí. Craobh de mí anar, déanglasal ever trí, níor mise agus mó scalarí a ráisiir an scáil go dtí mí warta, agus a sibse ag bhairt málaí don scafte seo. A chaalaí, a bháltarí agus a thuirde, míle buas as rnééisseart. Go nóirín agus soirteab denta ag caintóirí dóin sin fásta. A ráiling inis ag caintóirí trí ag leart ar san cláistrafobal ra current a bhór an mún se Seán ó Súlán. Stephen Donnelly ag léimtar Rampolín. Líomh Radcur ag cur síos ina Réigiúnach an clócaí nó ag tagart do na Colíní Grána. An féidir le páistí dul ag panto? Ní féidir! Ach, an féidir le tiismothirí? Is féidir! Den námh ord ar na drucham parádaí a dhéanaan cuid dar bultóirí agus brana ar na rudaí atá déanta acu. Is léir ghfuil siad a ggéire píosa green a chothú ag am dar ire, mar atá mise inneo. Ní bríthir a dhearbhíns ach gníomh. Bar an té a chum ná an té a chan a bhí ag siúin. Ní neart go chur le chéile a bhí ag a lena. Is má an tamánaí an té ar an gláid a bheith amsa. Louis Cuiva ó phobal scoil Gweedor an bhil ar éire ó thaobh na pandéimiide. Ach ní a bhil ar gálan a vaccíní. Bhí muid ar an tríú tír ba éifachtaí ar dahan. Déir article a carracha do bhunrach na hÉireann nach bhfuil cead a thír sa farsanta déon séránach a bhaint ach a bhain de réir de lí. Déirtar nach bhfuil séir sa farsanta ag daoine. Go bhfuil an rialtas a brú vaccín a thógáil in naid a thola. Go gahí másc a chatha. A ghuioine úsla. Rithe de líthe faoi le nuair a tháinig COVID có fada linn, agus is ar watha le fórmhór na siaránna iad. Níl an rialtas seo i ggéirí tlíthe nua agus sríanta a chur ar an bubal a catha siad siaránna na tíre a chusant. Tá rialacha an rialtas an ar watha le slánta agus foláine feibli. Sin an fá go multar dú an másca catha. Ar gcuid tagháiletha sóisialta a laidú. Tá sé dachar chuile gcuine a hásamh ach is féidir an rud ceart a dhéanamh. Mullamid an rialtas as an rud ceart a dhéanamh fiúnar ba cíntaí dachra a bhíontú nach da nóach le daoine. Brana ar na rialacha faoi fascanas na bunscoilena. Is ar watha leis an bubal iad. Mar a hamananmuid ar an tíomh ceart an mhóthar. Mar is stopanmuid ag sáilte trochta. Brana ar thur na pasanna agus pumpcín mheiricha agus an bháil a dag siad san air díortha. Agus feice tú go bhfuil mulla ag dul do rialta seine.
a luchttar a sora. Tá se a lor cíntochta I lor pandéma. Cínta tá trua an de lucht tafnóí agus óstáin ach ní fiú a bheith a catha a nús ar an rialtas dá mhór sin. Ní féidir cíntocht nó seasmhacht I gála I lor pandéma. Tá an fandéim seo róchasta le bheith seasmhach. Louis Naomi ó choláiste Cillian nach dúna na teornach a tuairsóirí an idal agus tíortha eile ag tacht go héireann, cé nach ra cead aine freastal ar cluthe rugby. Tá mé a ceappa go bhfuil sé riochtanach go bhfuil na teornacha oscailta an na scóil muidirán bí agus airí eile a thugáil isteach san tír. Tá an víras é féin ag ahrú agus is gear nach mbeoch dóhann litre go gréigecha an le chuirsí sa dhéine ar na canálacha agsúla a lug. Níl sé siimplí is ag freagart de rud atá siar athrathach atá an rialtas. Mullammuid an curchuige atá ag an rialtas ahratha a dhéanamh le riochtanas agus slánta bhaintear na tíre seo a chur an cían. Lua Leona ó choláiste Cillian nach rá dóhann trealamh pásanta ag fáda na tithe altranis ag tús na pandéma agus fuair na céta báis dá mhór. Ach an bhfuil tú a ceappa gur thóg an rialta siad agus a chur siad a bhuileach an trealamh? Cínta ní rá an trealamh an ag tús na pandéma. Mar ní ra muid ag súil le pandéim. Rinne chuile iireacht trealamh aáil cusceopa agus is féidir. Tá an rialtas a dhéana chuile iireacht ar tír a chuinál sláán ón bhíra seo. Mar cosúil leis an mratain ní higann an bhíra seo teornacha idirnáisiúnta. Gur an míle maithagé. Gur mágad John agus inis cloisimuid an tríú caintóir ag leart ar san Chláiste Cillian agus í ag leart a gcuine anmhún seo hí níomh na cuistart. Gemana dig weave gwyn iwsle. Is mis an níomh na cuistart. A chuirte a nocht chuúlateoir gapta Naomi immediately faoin na mutir a déinte ar réaltas ó thuús na pandéime seo. An sin chuúlas bhaid Leona immediately faoin agad a chóir ar réaltas mú agus an drug chuí a cosí le til alternas sa tíir seo. An is le mis a faoin tástal, nó mar a hála sé an aspa tástal de calban na nídeag. Ach ar díospóir is seán ó fearn é. Luachtas an vaccine, ach ní héad an réaltas atá le mulle de bhór an méid duine a fór an vaccine. Is í na daoine mud féin a chuúach agus a fórré. Nach muine atá an mulle a win. Thug nefid mullid go bhaint na héireann. Ní an réaltas, ba chuir an mulle a thuir dúine a fór an vaccine in our éire. Agus a clíine, luigh tusa an tíiseach a cheasamh na céimine ar lá eile hádra ach mar luigh Leona, nar chail sé sin an éhacht in éala an carthú mhór. Inis, tá taide ann na tugadh le fistiún go gaiiríonn tástal trídan ag an galar seo. An túspóir bhí ar réaltas I bhd róháil a chur an dóhan óla tástála ar fáil. Bhí mhil ómhór ar daoine á fáil scrúdú agus tuaire, áfánig sús a trí seachtain na tuair ar main gásanna. Thosan na sciúne fáil ró alda chuirda agus mar raigear ar an níorchéim seo, deathraigh ar réaltas de canílacha an tástal. Go duban díise lína daoine álair tástal sa lé ó chuig bhíle déag go gá bhíle go le. Íontach a deir sibh ach a chuirda ní mar hiatar bítar. Is mar ealar aspa tralab agus onad a deathraigh na canílacha seo. Ní mar ealar réisid ar clinicil. Chiaigh seo go raibh na mílta duine áhiúil thart le COVID orthú in an istómh, mar an nach an symptom ceartciúil le tástála al dainte. Scap an bhírás ar nós na gcuithe. Bú na blion go le in níos tús na pandéime sa tíir seo, agus sa bhd bhád céine fóteas an tástal. Bhí raibh léonnta le caiicí sinús, nach ar cuine ar bit ar fáil in aon chun éis sa tíir an tástal. An luachtar ar sóra, á siúte fótagrá gur chuirú an mulle thuirt, gur an rialtas nóireach seo. A chuirta gael, déidir seaar seoir fanna chithe ag míad díomh na motúntá dainte ag ar réaltas ach for réir níl an áhan alma agam. Bhhalam críicnú le hábhar machchan na bhthirtaobh. Níl aon cúis ród ná mulle tiltte ag ar réaltas. Tá muinte na hhéann chuir suirciú, agus is omí daoine a dulling agus a fuair bháis mar ar annabh nuacht. Níl siad agrathe, níl siad óbhathe, níl siad seasamach agus níl siad haimfiú chu bhfuil ráciú leat an hama. Mar hapla dúirt an Reislin linn náiscapan páisi an bhírás, ach an istarta linn goscapan. Ó, cearca lár,
Nu bhil siad gan scrúdaithe antiúanamh, agus bhil gur dhéanamíad go réaltíil. Agus éis leis a chuirde, caiid tú féin íc asú. Tíre eile thar san Europa áfáil sir in asce, ach nó, ní an éan. Freisin a bhéile aine aberlum, cé có ada is a caiidir aine góir. Cuaig lá, 10 lá, caiicís, ní caiidir aine ar bit. Ní félam cumad hús leis. Tá sé nós gan nachraíon airréaltas a nintanéis seo chuile lábeá. Tá airréaltas cappa cinneachta léire, an já hampla, agus a bhaidir bhíon ar siúlaú. Is nós go naibríonn sí leis an mana, déana rud a deram, ní an rud a denam. Déir an tíise gomad ar fád sa ruise le chéile. Ach ní limid, mar denan siad sin airréaltas a raibh rud. Fáfa mé nach le siúise bh chuirde. Ag tús na pandéma, bhil ardí seach míá martin gan trastal thar leir, ach bhí sé gist ag a hain, trastal go bhericá, le bela seanrága áháin uachtar an de lá éile hádraig. Noirach. Lig Simon Coveney an tarra gan áhí agate, cead a céta 8 ní, ibre séisreach, tastal is seach go héireann ómulgar, I lór dín glasal, le obair firmcha Keelings, Marielle gur nas páirte ag a hain le Keelings. Noirach. Agus os mé caint ar an Tower Coveney, ná hosa go mé ar an cóisiir sin a bhí aige agus a raim in me heasa fés a fihe. Ísan ar fáin sin á cé Laura agus ag ó Moé. Agus muid a fáil I déon glasal. Ní ha an Tower Coveney ag an tain famíseach inar masc, idir calar dar ceilerí ag freistal le cóisiir golf agus líor bhadgar ar éile ceall. Ag for réir tá an Thomas si arm a chuirde, gur mí mágam agus rééisteacht. Gomag níomh agus níos cluisiid an tríú caiinteoir ag leirtas an Gael Cloiste Carloch a bhóbhar an mú se Adam ó Brúdar. A chahirirlig a bhultóirí agus lucht an asra. Is mis Adam ó Brúdar agus tá an seo aniu chun taú leis an rún ghfuil mulla mór tiltte ag an réaltas as 8 cuid oibre ile ó hús na pandéma. Chúla se bhfuil clíine a bhínig an iber fearsanta a rinne na folatóirí a rinne pandéma. Chúla se bhfuil Evan ar na cinnti Jackra a bhíle déanamh madidir leis an gáras I dachas, an choras sláánta agus an cumarsáid a rinneidir linn tríd na pandéma. Pléigh mis an scéim vaccínú an Gallagher agus an cóaontas dochreidta idir na sean naide. Ach sulla dhéanam é sinna áfach, bháil súla chahabh ar bhaintas na pointí a bhí ráta ag an lucht an rasara. An nóirín, dúir tú nach raibh an rialtas sulla go leir ina cuid gomarsáide. Áfach ní fíor é sin a móthóram. Bhúil siad leis an grúpa nefid agus rinneidir chuile beo nuachta ar an telefís chuile trónóna. Chuir siad ar súbhna smuid agus bhí idir cad a bhí arsúil. Gan doubt siad am go ceartún an rialtas a bhula as 8 an oibre seo. Nar darmid gur aistear nach mór gá bhlín atá an aistear na pandéma agus bhí tréimh se grúma, dúracha agus Jackar agan go léir ar I mí anar fés a hain. As an rúm tháinig dóchas. Ceadí chun céad vaccín idir 10,000 fethe agus ag deire mímhharrta fés a hain bhí ceithre cín eile cadíthe. Thusta go feachtas vaccínathe go máil, ach an sin leis an inistú mór, bhog sé ar nuas lasrach. Faoi dhearr fór fé a hain, bhí vaccín feite ag osceann trocha fáin géad do muintir na hhéireann, mar thur ar obair an rialtas. Inniu, tá an tríú vaccín feite ag oscainn 2 mhilliún duine fásta agus tá tús curtha leis an vaccín a thuirt dóibh siúd atá idir is a 5 agus a 2. Gan doubt tá mulla tiltte ag an rialtas don obair seo. A Leona, dúir tú gur choramú airgid a bhí san íceocht díospóireachta COVID. Áfach ní fíor é sin. Rinne an rialtas trein iireacht, coframíocht a bhaintach sa Gallagher in an iontocht Jackar dúin go léir. Spraig siad an Gallagher agus gan doubt tá mulla tiltte acu don obair seo. An énig mu darmid go Joe ar an olltáchan cinúnach I fethe áid nach raibh tromlach ag pártaí ar bit. Bhí goth leid ar utha ar fad, áfach ní raibh aine sásta obair a dhéanamh le sin féin. Dhia ar nia bhí comhaontas anna at á ógart. Comhaontas idir fina fáil agus fina géal
ina éoch leis na glasíthe. Aontas starúla ba é. Ceann ná aontaigh loch leúna na pártíthe éagsúla leis, ach rinne Leomhradcar, Micheál Martin agus Éamon Ryan an cinenne rialtas sochar agus leidir a bheith agan tríd na pandéime. Ba ibert olmhóirí seo agus caiil na pártíthe anna cuid takeíochta ionamáil, ach son muintir na héireann d'agric siad an comhaontas. Ní éiad fárá nach ra ord bhla tiltte acu taréis an obair cinúnach seo. Bailíoch an méid is mó cá riomh sa tír seo an bhliain sicata. Nuair bhí anna cuid gnóna dúnta ar fan fórmhór na bliana, ní trí himpriste tharla sin. Bhí an rialtas ag obair go daoin le linn na pandéime chun taú leis na gnóna ar fád sa tír seo an is nach méid ar thuúna. Bunaíoch scéimeanna airgid chun cabhrú le daoine agus le gnóna fannacht ar oscail trí na pandéime agus ar raig. Is mór an mulla atá tiltte acu don obair seo. Gan áras ní á gachhuiir a rinne an rialtas fearfáil in an pandéime, ach is tréimh sé éigen dála í seo. Níl set rialacha ar fáil don rialtas, ní rá ólas acu nó ar aon tír eile faoin víris. D'oibrigh siad go daoin agus ar son muintir na héireann chun muid a chuineáil slán sa bháilta. Chaithigh sibh aon tú lom nuair a dhearann ghfuil mulla mór tiltte ag an rialtas as uachta chuid oibre ile ó thús na pandéime. Gurb míle maith agat. Agus Adam, agus níos cluisimid an caiitear Déarnach sa Díospóireachta agus í ag leirte san Publisco Gluadóir a gcuine an rún Shahí Alva ní Galapór. A chaithúlaí a bháiltarí a lucht de réiside agus a chuirte. Is mu se alfa agus mar a dúirt má haftín cíomh libh, bei mu sé chuir bhsúladíh na foiine nachhfuil máú ar bí tiltte gan rialtas as a go dibre eile ó hús na pandéime. Dúir tú a Adam, gró jobbar dóid gentig nefid. Na chuile tú a nuach le searting. Tá cásc ar inadí nefid lord leis na meng inis gan cada eil ón rialtas ar dús. Dúir tú a Lína, gró cumarsáid móid gentig an rialtas le mutin na héing a chuineal sehailte. A neá seo ceart. Tuig finna géala máthar máidín agus bín sceal ahhaine acu, tuig finna foiile máthar tanóna agus bín sceal eile acu. Cumars drá chumarsáide a mothgus má. Is fear an tlainse ná an tainse, a chuirte, caiiad a adhfuil nachhfuil málaí mór tiltte gan rialtas, agus go iad ar nachtarí, ar náltarí agus a bríad tús líne fír léithrin scéil seo. Fe go ar na bríad tús líne ar an tréáú, ag obair ógu go dú, dóna agus déla, ag síú a goda go díla dúreachta, ag gunne le ibrid dóchritse, agus cadé thug na dífa. Builú bás beg suera. Mú jarmid, las me coinil dífa fásta. Tá ahan rud a geart, mar go le síre bancar na curtaí le hantas a thuirt a híhirlach na náspidil. A bhí alhairtí na háiscí tá oglam go dal móhart. Ní stopan na hospidil. Is bugus fiú le síre bank a thuirt an na gascí bachta a tá briste brúte créite. Iad siúd a hasca crágus a bhar na bhíl. Másla ile ag genú bug dar chud líachre. Dúir tú a Evan go na hospital ebalta déile leis an Covid. Páirt a chusanmid a ríis agus ríis ile na na bhfuil go ar lepa le foiils na hena dían chuúdum. Seanscial agus mirigur. A Evan, ní le tríhéad sa cara ort leopí dían chuúdum in ngéing le frástal ar réanir da cuiig bhilún. Delta an Titanic sa chud buí táile, tá muidig tarint ar tóin Paul. Aspa inéistíachta, aspa ceanarachta, aspa físe, aspa rialtas agus a chuirte, aspa málaí don rialtas gan dát. Tá go an galhaint dúing da bhui muid an vaccín go mé an léling. Ní mar a hiiltar a bítar. Dúir tú a Lana agus a Evan, ggóil róla má an vaccín ar dói. Tá an tríú vaccín fi lein seálaigh an womate, agus mar a ggéirna lin ar déarna a het trí chuige ar chroch chealbharí, níl an réaltas fá huige asala dar slénú ná dar síú. A Evan agus a Lana,
Cannehai an ymníart sréide. Tymid go fáil I ceh máscanna. Tá scarí sóisialta go fáil I bhéim agus tá an chhracin lewe. Tá goméisca tá an chhracin dáte dar lewe ag an sí galarú. Dúir tú a chéin, go le réaltas ag Jenny cinne áiste cos a ligand an na gearmarachtaí dá le ré, a gan cead don na pleistí dá acu. Níanaan se cíal. Is scurse ar linge alpha, delta agus omicron, agus mar dúirs mar haftín cífa liv níl an shrúr perle a the mon réaltas ó gan héin, Leo Varadker, Mihal am Martin, agus émon na callada a bhád in é. Hespan ma haftín cífa dív, an dói scainela har réaltas na tíide seo le seanarí na héing le ling na pandéime. Hespan ma had an nódín dív, gon ar nan réaltas brahan don na scalta, agus tunsco na siamsiachta le ling na pandéime. Agus hespan me si go sáliar dív, nach málu a cénu a tá tiltte acu, mar eall an chóir sleintse agus an vaccín. A chaithirlí a bháiltarí a lucht a réiside agus a chuirte go I míle mothigah asring éisteart. agus siver fá sátí sport a bhíagan an sin. Be gáir na dorá segadtí an céad bouta eile agus tá na mótóí contactar an cinine sin inis. Gá go bud na beidir chuig nóid sos fatatá si dimi. Gomín mágaí.
So mar ecin sibnis tá na moltóirí takeírás leis an tara ach so a chluise muid scéil an moltóirí bhhailm sa th ceann gaidin buic speisialta gafu leis na múntóirí cairn comórsin leis an fórna seo olbhú. So na múntóirí pubscoil bhá cairn orlan í chealaí, chlóiste Cillian Martin í Cahasaigh, Gael chlóiste Carlach, Céisian í Bhrian agus Mórní Wahúna, agus pubscoil Gaidor, Nigel, Ciarán agus Oisín. So bula bas muid tucha na múntóirí. Agus fós sola chluis muid scéil na moltóirí ba bhhail cean coppla focail bhála. Nes ní haine má bháideh na teascam goisih ar fád ag fanart leis an tarú eil a bhí me sé díada a gilí th cin gaalinn mo bhí heas a gaá le ar fád is sa bheith linn in seo inniu agus is sa bheith páirte in san Comórtas go dtí seo. Teigid mid ggóil brú breise ag buint le 100 margheallar an vírus corona a tu si bhar fád le máú as an obair ionta tá déanta go leis an Comórtas seo agus mar dúirt sinnéad máú ar lei i gáil den na múnteirí ar fád a bhí linn an áirt agus a bhí linn in sa Comórtas go dtí seo. Básta bailm go dtíra má bhí heas a gabhfuil le na Maltarí a te linn tróna nniu agus an obair ar fád a bhín sarsúil acu sin agus básta máú ar lei a thuirta sinnéad an seo a bhí ionta mar haithir le agus a bhín slin go minic ag na díosbreachtaí seo so gur míle maithegad agus fásta rud amhaine gur bhhaile mar ré na míle buíthes le Tomás Rua a chéile a the mar banisteir neisianta na scéimena an seo an élinn agus a the am man cuasaí technoliacht an seo agus the ag cinsiú go méid daoine ábalta an díosbreacht seo a eiceáil sahála agus bé an díosbreacht seo le fáil ar canal YouTube gaalinn. So gan na heilí muile tuci me an airdan inis dá Maíonn agus tuairthaí siise an tarúdaobh agus é mór ar bhar fad. A chaithirlach hóbhaltóirí scoláirí agus chóir ar fád. An mar tasca bh rúna bhí a gcuine nach ná tá molla mór tilsa go réaltas as a go d'oibre a ceapan féin bhfuil molla olmhór tilsa ag gatainna a leabhar an seo an nacht. Cam rá bhí muid antóca leis an díospóirt mar bhí gachrod a bhí muid ag lorug fitsa fuirte seas an díospóirt seo. Bhín grán, bhín pasisiún agus camera nad atá páistí mar seo timpplairn ní léon imníhain go teangan na Gaeilge mar bhí canúmtaí álann le cluisteil an seo nacht agus na seanachil catisteach an Thomá agus beléir le feice gra go leor obair dénta leis an taid agus figurí agus gachrod eile bhíon sin. Ach gon níos mórrá tá Fíorrónarm na féidir linn an ceire ar an seach ar raid mar bhí siad ar aus ar fád camrá bhí muid aontathe go mór ar sin. Ach ag dearn lei tá áan ag dul rá agus sin fearné chola se pobl ar cairn agus fearndí pobl scoil. Agus Comórtas liv, chlóiste fóbal ar cairn agus pubscoil Gaidor agus Canárí liv sa Craobh náisiúnta agus sibse chlóiste Cillian agus Gael chlóiste Carlach mar dúirt mórin sin or caiint an díospórta tréislíim liv agus tasúlagam se bheicáil an seán daon se thugaigh nó amachchan teag díospórtaí tríú level sór caiintóirí sibh agus lenaí leis gur míle maithaí. So, bun for gradam níos tá agurthir na Comórtas cetan chun gradam ar bhana ar gachéine is agus tas nóid leis na fórna nachchud a dollarrá im líana. So tas nóid le chlóiste Cillian. So Jockey Naomi, Fiona agus Liam
Deborah agus Sean Sullivan agus an úseo orla di Castle. Agus Harvard down for us, the moon story on Trinidad. Nice to hear all of the coaching. Income, my